Цы кӕнӕм? Наирӕ кӕм ссарӕм? Кӕм ссарӕм чызджытӕ? Нӕ йӕ зонын, рӕстӕг дӕр нын нал и. Нӕ зыта акӕнӕм ма, ма куыд фӕци? Ух, нӕ йӕ зон, чызджытӕ цы кӕнӕм хъуамӕ кӕм ссарӕм? Ома бадты мӕ фырты фӕмынӕгдӕр. Чи рацӕуы? Аха. Марадз, а? Уӕ фындзтӕ цы руагътат? Ӕртӕккӕ ма уӕхимӕ рцӕут. Стӕй цытӕ фехъуыстам, цы фӕци? Арт. Фӕмынӕгдӕр нын кӕны мӕ цӕхӕр кӕм ссарӕм, уый нӕ зонӕм. Арт фӕмынӕги, уый уынӕм, фӕлӕ исты рхъуыды кӕнын хъӕуы. Цӕй, цы рхъуыды кӕнӕм, нӕ зонӕм. Цӕй ма уӕдӕ иууылдӕр февналӕм ӕмӕ хъӕуи-хъӕу рзилӕм районӕй районмӕ ӕмӕ бацагурӕм уыцы арты цӕхӕртӕ. Ӕмӕ-иу уӕ дзыхтыл ма хӕцут, куы сӕ агурат, уӕд. Науӕд ӕцӕгӕйдӕр нӕ худинаджы хъӕр хъуысы. Лана! Зоныс ӕй, арты нысан цӕй мидӕг ис, уый? Кӕдӕй ами косун юродӕ чи нӕма базудтон, хумма чи байзадӕй. Ма дын уӕд ай дзуапп не ссардзӕни, кӕсма? Уӕдӕй бамбӕрстам, сӕйраджыдӕр нын у махӕн нӕ хӕс, нӕ арт сног кӕнын. Ног азы къӕсӕрыл уӕлдайдӕр бирӕ рӕстӕг нын нал и. Уӕдӕ нӕхӕдӕг равзарӕм районтӕ ӕви куыд? Нӕхӕдӕг равзарӕм. Уыцы бар уал уын дӕттӕм, нӕ? Стӕй, стӕй районтӕ, ӕрмӕст районтӕ нӕ, фӕлӕ ма кӕмдӕриддӕр не мзӕххонтӕ цӕрынц, уырдӕм хъуамӕ ныртӕккӕ фӕцӕуат ӕмӕ арты цӕхӕртӕ уырдыгӕй сдават. Дессагӕн ӕз районмӕ цӕуын. Базон, базон. Дзӕбӕх бахъуыды кӕнӕм, дзӕбӕх. Ӕз ацӕудзынӕн рахизфарсы районмӕ, уырдыгӕй дӕн. Засхаты лагермӕ нӕ, фӕлӕ ацӕудзӕн Мӕздӕгмӕ. Идарддӕр нечи сырдта. Нечи, исты ма бӕргӕ Ира нӕзивӕг у мансонӕй ацӕудзӕн. Фӕндагӕй нӕ тыхсын Уӕдӕ та ӕвӕццӕгӕн Ӕрыдоны районмӕ фӕцӕуын. Ӕрыдон дӕр заманай хорз. Бацӕуын, ке зӕгъун гъӕуй Чиколамӕ. Ӕрмӕст Чиколайы дын нӕ хицӕн уыдзӕн, Дигарамӕ дӕр ма. Фездӕхдзӕн. Фездӕхи Олана, ӕмӕ уӕм мах ам изӕры ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, курӕг уӕ дӕн. Ма нӕ фӕхудинаг кӕнут, ма нӕ фӕхудинаг. Мах цӕуӕм нӕ бынатмӕ, сымах рӕствӕндаг фӕут, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм арты цӕхӕртимӕ. Хорз. Нартӕй ма чи рбацыд? Люда, цалынмӕ чызджытӕ арты зынгтӕ ӕмбырд кӕной нӕ къонайӕн, уӕдмӕ нӕ цымӕ арты нысаны тыххӕй бӕлвырддӕр аныхас кӕнын нӕ хъӕуы? Раст зӕгъыс, Юра, мӕ уый тыххӕй не студимӕ ӕрбахуыдтам арты тыххӕй ӕппӕт лыстӕг хабӕрттӕ дӕр чи зоны, уый, профессор ӕмӕ этнограф Цыбырты Людвиджы. Людвиг Алексеевич, арты цӕхӕр нӕм ӕрбахастай. Арты хай. Бузныг. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр. Арт куыд сыгъдӕг уымӕ куыд сыгъдӕг кӕны бӕстӕ, афтӕ сыгъдӕгмӕ ӕнӕнизмӕ дзӕбӕхӕй амондджынӕй фӕцӕрут. Стыр бузныг, стыр бузныг. Бузныг, Людвиг, ӕрбад нӕм дӕ хорзӕхӕй. Ӕз дын дӕ арты цӕхӕр нӕ къонайы цурмӕ бахӕссон. Ӕмӕ уадзмӕ тынгдӕр ссудза, нӕ? Людвиг, ӕмӕ цалынмӕ Людӕ фӕстӕмӕ здӕхы, уӕдмӕ ма дӕ хорзӕхӕй. Арт цы нысан кӕны ирон адӕмы царды? Арт цы у махӕн? Афтӕ рауади мӕнӕн мӕ хъуыддаг. Дӕ ныхасӕн дын дзуапп кӕнын. Мӕ аспирантурӕмӕ куы бацыдтӕн этнографийы хаххыл, уӕд равзӕрстон темӕ ахӕм ирон адӕмон цӕрӕнуӕттӕ. Мӕ цӕрӕнуӕттӕн ахсджиагдӕр у хӕдзар. Мӕ хӕдзарӕн та яппу арт. Ӕмӕ артдзӕст. Къона. Къона артдзӕст. Етӕккаг нӕ къонайӕ хӕдзар нӕй, нӕдӕр цард ирон адӕм. Мӕ арт нысан кӕны бынтон диссаджы хъуыддӕгтӕ ирон адӕмы. Ӕрдзы фӕзындтӕ бирӕ сты, алгъуызӕттӕ. Фӕлӕ дзы адӕймагаджы царды, ирӕтты царды дӕр иуылдӕр зынгӕ ахсджиагдӕр бынат ничи ахсы. Абон дӕр ма хъуыды кӕнут нӕ зынгӕ, ӕнӕ артӕй, ӕнӕ электрон тыхӕй нӕ цард куыд уаид кӕнӕ куыд уаид иуылдӕр. Ма скъуыддаг раздӕр дӕр ӕмбӕрстой ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ артӕн нӕ фыдӕлтӕ, даже ирайнаг фыдӕлтӕ чи сты, огнепоклонниктӕ сӕ хуыдтой, Ӕвӕрдгӕ суанг махы онг ӕрбахӕццӕ, афтӕ бирӕ стыр аргъ кодтой артӕн. Ми алыварс сарӕзти тынг бирӕ алыгъуызон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ мӕнгуырдындзинӕдтӕ дӕр иуылдӕр. Людвиг ма уыимӕ баст у, ӕмӕ цӕмӕй ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ къонайы арт ног азы бавӕрай ног сугтӕ, ног хъӕд. Ацы нӕуӕг аз чи уыд, бынтон диссаджы бӕрӕгбон у. Алыварс ӕнӕхъӕн дуне адӕмтӕ иууылдӕр, иууылдӕр алкӕмӕн дӕр. Мӕ мидис амӕн та ис ӕндӕргъуызон. Зӕгъгӕ, ног аз ӕрбалӕууыди ӕмӕ алцыдӕр хъуамӕ фӕива нӕуӕгӕй. Нӕуӕгӕй ног аз у ног цард. Фӕтӕстӕ дӕр хъуыддаг уыди ног азы мидӕг арт раивын, арт. Ацы Темал куы фестон диссертаци ӕртазы фылдӕр хӕхбӕсты иу къӕвдӕр нал баззад Цӕгат Хуссарӕй кӕм нӕ уыдтӕн, уым мӕ сӕ сахуыр кодтон ацы хъуыддӕгтыл мӕ къонайы ахӕм стыр нысаниуӕг уыдис, къонайы арт нал уыди, фӕлӕ къонайы атрибуттӕ чи студон кӕмдӕрты баззадысты. Мӕ афтӕ стыр кад кодтой мӕ Йӕ-иу сӕвӕрдтой стыр бынатмӕ гӕсгӕ уыди. Йӕ бынтон быгъдӕг бынӕттӕ кӕм уыди, кӕмдӕр иу къуыдыр, кӕмдӕр ссардтой мӕ сӕвӕрдтой, мӕ сӕ бонмӕ фӕсыгъди мӕ стӕй уыцы къуыдыр куы басыгъди, ӕди ӕртхутӕг чи хорыл ӕркалдтой кӕндӕртӕ мӕ уый дӕр дӕтта сӕ итазы ӕртхутӕг чи уыд, уый дӕр пайда уыди, цӕмӕй нӕмӕ газы хорз тыллӕг ӕрзадаид, уый тыххӕй. Фӕлӕ ӕппӕты диссагдӕр уыдис уый, ӕмӕ мӕнӕ бӕлас бирӕ кӕм зары, хъӕд, хъӕд, хъӕдджын бынӕттӕ кӕм уыдис, ахӕмтӕ нӕм бирӕ Ирыстоны. Уым та иу нӕмӕнгӕй сӕвӕрдтой артыл стыр хъӕдтӕ, стыр хъӕдтӕ. Афтӕ стыр хъӕдтӕ уыдысты, ӕмӕ-иу сӕ иуӕй-иу хатт галтыл баластой ӕмӕ сӕ афтӕмӕй ӕрӕвӕрдтой йӕ уӕлӕ. Афтӕ дыууӕ хъӕд иу афтӕ кӕрӕдзи фӕрсмӕ ӕрӕвӕрдтой ӕмӕ сӕ афтӕ дардтой, ӕмӕ йевӕд ссыгътой нӕуӕг арт, нӕуӕг аз куы рбалӕууа йӕ тӕккӕ размӕ йевӕд. Мӕ хӕусаз, хӕусы хъӕдтӕ-иу суанг нӕ сӕ уагътой иууылдӕр басудзын, чысылгай, чысылгай, цӕмӕй нӕхъӕн азы фаг фӕуыдаиккой. Мӕ нӕхъӕн афӕдз сыгъдысты? Нӕхъӕн афӕдз-иу баззадысты афтӕ къонайы суанг кӕронмӕ. Ӕмӕ уымӕн уыди стыр нысаниуӕг. Уымӕй стырдӕр ӕлгъыст ницы уыди. Мӕнӕ ма ӕркӕсут ирон ӕмбисӕндтӕм хъуыддӕгтӕ дард ахуысса, дартыл зон бакал, дард сӕфӕтындӕрӕй уымӕй стырдӕр сӕгъдӕр ӕлгъыст ницы уыди. Дард паныгӕд уыди нысан кӕнид бинонтӕ бинонтӕ сыскъуыдзагӕ. Нымасуал баззад, афтӕ тыхджын бирӕ базтыл уыди. Мӕ зынаргъ ирон адӕм, хорздзинӕдтӕй хайджын ут! Уӕ ног азыл алчидӕр рӕсугъдӕй, хъӕлдзӕгӕй, нӕнизӕй, нӕмастӕй, зӕрдӕрухсӕй сымбӕла хӕйбӕрц амондӕвӕт. Дуне фари бӕрц амон раттӕт, мӕ нӕ баивдзинадыл стыр нуазӕнтӕ цы сисӕм ӕмӕ стыр куывдтӕ цы скӕнӕм, уый куы фенӕм, уӕд алы уынджы дыууӕ Ирыстоны алы хъӕу уыдзӕни стыр цины куывдтӕ. Ӕмӕ нын хӕуи нӕуӕг азы цӕст бауарзӕд, цӕмӕй уыцы циндзинад фенӕм, кӕрӕдзи дзӕбӕхдзинӕдтӕ суынӕм, дарддӕр нӕ фыдбылыз цӕуӕм. Дуг рӕстӕджы хорзӕх нӕ уӕд, нӕ дуг цы сфидар уа, нӕ кӕстӕртӕ хорз фидар дуджы къухы цы ныххауой, ӕви йӕ цӕст бауарзӕд нӕ ног азӕн. Фарны къах ӕрбавӕрӕд ӕмӕ алы хӕдзары дӕр нӕ низӕй, нӕ мастӕй рӕсугъдӕй цы рбаййафа, хӕлцы хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд нӕуӕг аз. Рынчын кӕд искӕмӕн уӕд сынӕнизӕд, бӕлццон кӕмӕн иу мӕнгаз хӕдзары ссарӕд, хорзӕй чи цӕмӕ бӕллы, хӕудуй йӕ къухы цы бафтой, хӕйбӕрц амондӕй йӕ ног азы. Мӕ мын цӕрӕнбон бирӕ. Насар чи уыди, ууыл бынтон бирӕ хъуыддӕгтӕ и. Баст ацы къонайы хъуыддӕгтӕ иуылдӕр. Цыдӕриддӕр хӕсы нӕуӕг арт-иу куы лӕууыди, уӕд-иу цыдӕриддӕр хӕринаг хъуыди нӕуӕг азмӕ, нӕуӕг азмӕ, нӕмӕнгӕй сӕ хъуамӕ скодта Иисусы нӕуӕг артыл. Уымӕн дӕр дисанӕгад иуылдӕр зӕронд арты ничи кодта, сыгътой, уымӕй сӕ кодтой. Артмӕ райсом раджы бацыди ппӕты хӕдзары хистӕр чи уый, ӕмӕ-иу нӕмӕнгӕй хъуамӕ бынтон раджы, чи нӕ федта, афтӕмӕй мӕ ист йемӕ бахаста йӕ ногауӕзон арфӕтӕ хӕдзары хистӕр чи уыди, уый ракодта. Мӕ хӕдзары хистӕр тӕвдӕстӕ бирӕ бирон тӕвдӕстӕ мӕ афтӕ сӕргӕ чи акодта мӕ зурмӕ дӕр чи арӕхсти мӕ кувынмӕ дӕр ахӕм адӕмтӕ. Ӕмӕ бахаста йемӕ фылдӕр кӕнӕ цъылын, кӕнӕ хъӕмп. Цӕвиттон бахаста хъӕмп. Ӕмӕ хъӕмпӕй фарфӕтӕ кодта, зӕгъгӕ, ам мӕ къухы хал ис, хиал амонд, хал хорз хъуыддаджы ӕз бинонтӕ иуылдӕр. Ӕмӕ сӕ афтӕмӕй баппӕрста къонайы артыл, куы басыгъта, Ӕмӕ сӕ куы баппӕрста доныл, эдыл артыл, уӕд-иу ссыгъдысты кӕнӕ ӕндӕр мӕ-иу хафтӕдӕм басудзӕд, не взӕрмӕ чи гъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ не взӕрдзинӕдтӕ чи аразы, уыдон цӕстӕм, уыдон асарты мидӕг басудзӕд. Артӕн стыр нысаниуӕг уыди. Ерын цыппурс, цыппурс дӕр уыдис ӕртытӕ гӕнӕн. Чи стырдӕр арт сараза, уый уымӕн ноджы нӕуӕг азуджени амондджындӕр. Чи йӕ сӕрты тыхджындӕр агӕпп кӕна, лӕппутӕ кӕнӕн дӕр уыдон дӕр уыдысты амондджын иуылдӕр. Мӕ уыдон та уыцы ног азы арт кӕнӕн таудӕсты, цӕмӕй фыдбылыз теттӕ цыдӕриддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы бинонтӕм, уыдон басудзой ӕмӕ нӕуӕг аз чи уа, уый кадджын уа. Ӕмӕ амондджын уа. Людвиг, науи мах чызджытӕ арвыстам алы кӕмттӕм, алы районтӕм, цӕмӕй ссарой арты цӕхӕр ӕмӕ нӕ къона чи фӕмынӕг и, уыцы арт фӕтыхджындӕр уа. Фӕлӕ ма уыимӕ мах нӕ къонайы сӕрмӕ ис рӕхыс. Ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ ахадындзинад тынг ахсджиаг уыд ирон адӕммӕ. Зӕгъ-ма, абон ма уыцы рӕхыстӕ исчи хъахъхъӕны, дары хӕдзары? Уый диссаг, уыцы къона чи уыди, уыдон куы зӕгъын, нӕхъӕн иу тазы мидӕг Хӕхтӕ хъӕу нӕ баззадис, кӕм нӕ федтӕн, мӕ сӕ федтон. Ӕмӕ бирӕ рӕтты уже къона нал и, нал уыди мӕ рӕстӕджы. Ӕвдайӕм азты райдианы асӕвгӕ ӕнусы. Мӕ нал уыди, фӕлӕ афтӕ сӕ бынаты баззади. Бирӕ хъӕуты ма федтон, уӕллаг хӕхрӕбын хъӕуты. Мӕ афтӕ рӕхыс ауыгъдӕй лӕууы. Йӕ фарсмӕ пец ис, фӕлӕ уымӕ не вналынц. Афтӕ баззади. Бирӕ бафарстон, куы йӕ фарстон, ӕмӕ сӕр бирӕ фарстатӕ мӕм уыди, мӕ афтӕ райдыдтон, афтӕ чи зыдта, уыдоны мӕ нӕмӕ гӕрӕхысы кой бакодтон. Мӕ зӕгъын, рӕхыстӕ сфесик, стӕдам дзуапп, бӕрстӕтӕ зӕгъын, стӕдам дзурыс, афтӕ дам макуал зӕгъ. Куыдтам хъуамӕ аппарай рӕхысы. Мӕ афтӕ уӕлдау ӕлхӕзар. Мӕ исхызтӕн йӕ фӕдыл цыдтӕн, ме афтӕ дзӕбӕх батыхтой, ме афтӕ мӕ ныууагътой. Рӕхыс у диссаджы хъуыддаг. Мӕнӕ абоны пӕтӕ тыхджындӕр чи уыдысты, уыдон афтӕ, зӕгъгӕ, уыдон, дам, къухиарыс не сты, зӕгъгӕ, куырдадзтӕ сӕ нӕ сарӕзтой. Уыдон, дам, ныууӕллаг Хуыцау йӕхӕдӕг ныппӕрста дӕлейӕ. Бузныг, абон ӕм дӕр тыххӕймӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дӕр. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ йӕ уымӕй дӕр нӕлгоймаг кӕй ӕрбахаста фыццаг уыцы арты хай, уый нын фӕахъаздӕр уыдзӕн ӕмӕ нӕ къонайы арт тынгдӕр ссудздзӕни. Мӕнӕ нын йӕ ацы гыццыл голладжы та ис, Людвиг, гӕххӕттытыл фыст Ног аз кӕмӕ цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Мӕ дӕ хорзӕхӕй дӕхӕдӕг дзы иу сис, иу равзар, мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд-иу нын ӕй кӕсгӕ дӕр бакӕнӕд. Дзӕбӕхдӕр сисӕм. О. Ног аз базонгӕ уыдзынӕ бирӕ ног адӕймӕгтимӕ. Семӕ ӕрвитдзынӕ бирӕ зӕрдӕ зӕрдиаг бонтӕ. Мен хаумӕ хуыздӕр арфиаг ничи. Нӕвӕглагимӕ базонгӕ дӕ ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ вахси лӕг цас фылдӕр адӕмы зоны, йӕ се сӕрӕмонддӕр хуыздӕр у ӕмӕ йӕ цард дӕр хъӕздыгдӕр у. Мастер бузныг, халмӕм кӕд хъӕуы тыххӕй. Бузныг дӕуӕн дӕ дӕхӕдӕг ӕй систай. Дӕхӕдӕг ахӕм ницы бар дарӕм. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд ӕй дӕхицӕн дӕр ныууадз, куыд дӕ фӕнды, афтӕ. Мӕ та йӕм куы ркӕсай, уӕд-иу дӕ зӕрдӕйӕн хъармдзинад. Ӕнӕмӕнгӕй. Мӕ иу афтӕ фыссӕнгарзӕй ӕддӕ кӕнӕ гыццыл хӕххытӕ цымӕ цал адӕймагимӕ базонгӕ дӕн, зӕгъгӕ. Бузныг, стыр бузныг, Людвиг, абон нӕм кӕй ӕрбахӕццӕ. Мӕн фӕнды уӕддӕр нӕмӕ газы къӕсӕрыл стӕм. Табуафси. Юра, бузныг. Нӕ разы нуазӕнтӕимӕ афтид кувынӕй нӕ вӕййы, нуазӕнимӕ хуыздӕр вӕййы. Стыр бузныг. Йемӕ ног азы хорзӕхӕд не ппӕты. Не мбӕстӕгтӕм хуызӕнӕй иуылдӕр. Ног аз бирӕ хай, бирӕ амонд, бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ ӕрхӕссы ӕмӕ дзы Ирыстонӕн алы бинонтӕ дӕр цы барӕвӕлд кӕна, уыцы амонд Хуыцау зӕгъӕд иуылдӕр. Хуыцау зӕгъӕд. Цыдӕриддӕр нӕ фыдбылызтӕ, цыдӕриддӕр нӕм ӕвзӕрдзинад касти, уыдон иуылдӕр зӕронд азы цы басудзой, мӕнӕ сӕ ӕртытӕ фӕкодтон, ӕртытыл. Уыцы амонд Хуыцау зӕгъӕд иуылдӕр, мӕнӕ мӕ газы къӕсӕрыл ӕмхуызонӕй сымбӕлӕм рӕсугъдӕй уыцы амонд Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Ног азы хорзӕх. Вегасы дӕр, мӕ телестудийы чидӕриддӕр кусудан дӕр мӕн, нӕхъӕн нӕ зынаргъ адӕмӕн. Ирыстоны ног азы хорзӕх уӕд. Стыр бузныг. Нӕ къонайы арт сног кӕныныл архайы Лалыты Хъазбег дӕр. Уый та сфӕлдыстадон арты цӕхӕр агурдзӕн йӕ программӕ Арвайдӕны фӕлгӕты. Ныридӕгӕн ӕм йӕ уазджытӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ уал ын ныхасы бар раттӕм. Табуафси Хъазбег. Юрий Людмила стыр бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уе ппӕты дӕр бӕрӕгбӕтты хорзӕх уӕд. Ӕхсызгонӕй нӕ фӕнды раарфӕ кӕнын, цӕмӕй зӕронд аз фыдбылызтӕ, зындзинӕдтӕ ахӕсса, цӕмӕй ног азтӕ ӕрхӕсса ног ӕнкъарӕнтӕ, ног рухс бӕллицтӕ, цӕмӕй сыххӕст уой. Ме мкусджытӕ агурынц арт, артагур цӕуынц ӕнӕхъӕн республикӕйыл ӕмӕ дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, раст уаид ма нӕ уазджытӕн ныхасы бар куы раттиккам горӕтгӕрон район минӕвӕрттӕ, Джызӕлы культурӕйы хӕдзары адӕмон кафты сгуыхт ансамбль арты солисттӕ, сӕ разамонӕг, сӕ ахуыргӕнӕг, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Магкаты Алан. Алан, ӕгас нӕм цу, бӕрӕгбӕтты хорзӕх. Уӕ коллектив, уӕ кафты ансамбль цӕмӕ гӕсгӕ схуыдтат арт? Ну, арт райдта кафын 1931 азы. Йӕ разамонӕг уыдис Дзагъты Темырхъан. Мӕ фарны къӕй ӕрбацыди, мӕ фӕсивӕд ӕрымбырд кодта Джызӕлы, мӕ мӕ-иу кафыдысты, цӕй тыххӕй радтой ахӕм ном арт, зӕгъгӕ, нӕ, мӕ-иу сценӕмӕ куы рацыдысты уыцы фӕсивӕд, Уӕд-иу артау кафыдысты. Сӕ фӕдыл-иу зӕнджытӕ ныууагътой. Судзгӕ-иу кодтой, судзгӕ. Ахӕм афтӕмӕй баззади йӕ уыцы ном арт, зӕгъгӕ. Нӕ республикӕйы рагондӕр ӕмӕ сгуыхтдӕр ансамбльтӕ иу стут. Уӕвгӕ уӕ истори рагӕй райдыдта ӕмӕ уӕ истори азфысты ис диссаджы сыфтӕ. Ис бирӕ диссӕгтӕ. Архивы дӕр ма баззади Седьмой съезд куы уыди, уӕд-иу арты къорд кафыдысты Сталины цур. Сталин куы сыстади, ӕмдзӕгъд кодта, уӕд ын ӕнӕхъӕн Кремлевский зал фестади ӕмӕ ӕмдзӕгъд лӕугӕйӕ кодтой. Джызӕлы фӕсивӕдӕн, се ппӕт дӕр адӕмӕн чи цӕры, мӕнӕ ног аз ӕрбацӕуы ӕмӕ рӕсугъддзинӕдтӕ, ӕнӕниздзинад, амондджындзинӕдтӕ куыд ӕрбахӕсса сын, нӕ, ахӕм амонд сын Хуыцау радта, се ппӕт ӕнӕхъӕн Хуыцау зӕгъӕд, сымах дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх, дӕ кӕстӕрты дӕр дзӕгъӕлы нӕ хонынц Ирыстоны хъӕутӕй Джызӕл се ппӕтӕй кафагдӕр. Емӕ ӕртӕккӕ бакӕсдзыстӕм ансамбль Арты солисттӕм нӕ размӕ нӕ рахӕсдзысты хонгӕ кафт ӕмӕ нӕ зӕрдыл дарӕм уыцы зынджытӕй, кӕцыдӕртӕй уӕ зӕрдӕтӕ кӕй барухс уыдзысты, уый. Табуафси. Люда, уый Саулаты Дзерассӕ нӕу? Цыдӕр тагъд цыма фездӕхти Ӕрыдоны куы уыди. Дзерассӕ, дзӕбӕх тагъд фӕзылдтӕ. Ӕрыдоны кӕимӕ базонгӕ дӕн, уыдон мӕ сӕхи хуызӕн сырда кодтой. Ӕмӕ марты цӕхӕр дӕр раст олимпаг зынджы хуызӕн. Уымӕй цы мӕнг зӕгъыс, кӕс-ма, йӕхӕдӕг дӕр цӕгӕйдӕр фыццаг фездӕхти фӕстӕмӕ. Стӕй мын цы хсызгон у, арты цӕхӕр нын кӕй ӕрбахаста, уый. Дзерассӕ, стыр бузныг дын. Цӕй, цы хабӕрттӕ дзы ис Ӕрыдоны? Ӕрыдоны ӕз базонгӕ дӕн замманай лӕппуимӕ, у ӕрыгон хъӕбысӕйхӕцӕг ӕмӕ мӕнӕ ӕрӕджы, хӕрзӕрӕджы рамбылдта турнир Аланы, зӕгъгӕ. Фӕлӕу, фӕлӕу, ӕппӕт хабӕрттӕ ма дзур, уыдон ӕвдисгӕ ракӕндзынӕ, фӕлӕ ма мын зӕгъ, дӕхицӕн афӕдз куыд рауади? Мӕхицӕн афӕдз рауадис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг дзӕбӕх. Зӕгъын мӕ фӕнды уый дӕр, ӕмӕ нӕ хӕдзары ма бафтыдис ноджыдӕр иу гыццыл адӕймаг. Замманай, сау замманай хъуыддаг. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уымӕй ахсджиагдӕр ацы аз мыл ницы рцыди. Тынг стыр лӕвар сын ракодта мӕнмӕ гӕсгӕ Люда. Ӕмӕ мӕнӕ цы ног азы къӕсӕрыл стӕм, ноджы хуыздӕр ӕмӕ егъаудӕр цаутӕ ма у цӕуӕт, мӕнӕ уӕм цӕрын цы хъуыддӕгтӕй цӕуай, ахӕмтӕ. Тӕккӕ бакӕсдзыстӕм де рмӕгмӕ, Зираша, фӕлӕ ма нын зӕгъ, уыцы хъайтаримӕ куы базонгӕ дӕ ӕмӕ де рмӕг куы цӕттӕ кодтай, уӕд дӕхицӕн цавӕр хатдзӕгтӕ рахастай? Фыццаджыдӕр ӕз рахастон уыцы хатдзӕг, ӕмӕ мӕнӕ дӕ разы цыдӕриддӕр нысӕнттӕ сӕвӕрдтай, уыдон хъӕуы сӕххӕст кӕнын. Цыфӕнды зынӕй дӕр дӕхиуыл хъуамӕ бакусай ӕмӕ фӕфыццаг уай. Ивы ма сын хъуамӕ ног аз дӕр ӕххуысгӕнӕг фӕуа, уымӕн ӕмӕ алчидӕр уӕд йӕ нысӕнтты кой скӕны, цыдӕр курдиӕттӕ арвиты, чи митын дадамӕ, чи дуне сфӕлдисӕгмӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ раст хъуыддӕгтӕм ӕрцыдис, раст хатдзӕгтӕм ӕрцыдис нӕ уацхӕссӕг, нӕ? Афтӕ у. Дзерассӕ, уӕдӕ бавдӕл, дӕ арты хай райсы йӕ нӕ къонайы цур сывӕр. Нарт хъуамӕ тынгӕй-тынгдӕр кӕна. Та вообще. Мах та кӕсӕм де рмӕгмӕ. Ацыдтӕн ӕз. Цымӕ дзы цытӕ уыдзӕн? Ӕрыдоны районӕн йӕ ныфс, йӕ фидауц. Хистӕр кары цӕрджытӕ йын кад кӕнынц йӕ уӕздандзинады тыххӕй. Сабиты та фӕнды уый хуызӕн хъаруджын ӕмӕ курдиатджын суӕвын. Декабры райдиан Уалыты Чермены сгуыхтдзинӕдтыл ма ноджыдӕр иу бафтыд. Ӕрыгон хъӕбысӕйхӕцӕг фӕуӕлахиз ис Дагестаны минӕвар Рамазан Рамазановыл. Лӕппуйы схорзӕхджын кодтой сызгъӕрин майданӕй. Ацы турнирмӕ цӕттӕ кодтам горӕты командӕимӕ, Ирыстон командӕимӕ иууылдӕр иумӕ. Ацыдыстӕм сбор дыууӕ къуырийы, нӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кодтам. Мӕ стыр бузныг дӕн нӕ тренертӕн, кӕй нӕм кастысты, алы услови дӕр нын создать кодтой ӕмӕ сын стыр бузныг. Чермены тренер Зукъаты Кахабер лӕппуйы царды ахсджиаг бынат ахсы. Арӕх ӕрхъуыды кӕны, сабийӕ залмӕ куыд ӕрбацыд ӕмӕ йӕ нӕлгоймаг хъӕбысӕйхӕсты сусӕгдзинӕдтыл ахуыр кӕнын куыд райдыдта, уый. Уал азмӕ Кахабер раиртӕста Черменӕн йӕ удыхъӕд ӕмӕ йӕ зоны, йӕ размӕ исты нысан куы сӕвӕра, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг сӕххӕст кӕндзӕн. Черменӕн афтӕ кӕны. Алцыдӕр дын фӕбардзынӕн, мир дӕр дын фӕбардзынӕн, кӕд алантӕ рамбулай, уӕд алцыдӕр зын хорз уыдзӕни. Мӕ зӕрдӕм никуы фехса. Уый тыххӕй мӕ зонын, Чермен куы рахиза хӕцынмӕ, бауадзӕн, уӕд алхатт дӕр хӕцы кӕронмӕ. Уалыты Чермен ӕрӕджы цы турниры архайдта, уырдӕм сӕмбӕлдысты 15 паддзахады спортсментӕ. Се хсӕн фӕуӕлахиз уӕвын ӕнцон нӕ уыдис. Фӕлӕ Чермен йӕхицӕн рагӕй снысан кодта, кӕнӕ уӕлахиз, кӕнӕ та ӕппындӕр ницы. Хӕстмӕ куы цыдтӕн, фыццаджыдӕр хъуыды кодтон сызгъӕрин майдан райсын дӕр хъуыды мӕм нӕ уыди. Мӕ тынг бирӕ адӕм ӕрбацыдысты балет кӕнынмӕ. Мӕ ууыл дӕр хъуыды кодтон, нӕ сӕ уыди, цӕмӕй сын сӕ настроени фехалынмӕ. Ныр Чермены сӕйраг бӕллиц у Олимпаг хъӕзтытӕм бахауын. Фӕлӕ йӕ сӕххӕст кӕнынӕн лӕппуйы бирӕ цӕлхдурты сӕрты ахизын хъӕуы. Фӕлӕ уыдон ӕгасӕй дӕр Черменӕй аразгӕ не сты. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, цӕмӕй йӕ фӕндтӕ иууылдӕр йӕ къухты бафтой. Ног азы хӕдразмӕ йыл цы хорздзинад ӕрцыд, уый йын фидӕны йе нтыстдзинӕдтӕ бабирӕ кӕнӕд. Саулаты Дзерассӕ, Дедегкаты Сергей, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Ахӕм хъӕлдзӕгдзинадмӕ кӕсгӕйӕ ӕнцад чи фӕбаддзӕн, уӕнгтӕ сӕхӕдӕг змӕлынц иурӕ, фӕлӕ кафгӕнӕ программӕйы фӕстӕ. О, дӕхиуыл ал фӕхӕц, уымӕн ӕмӕ уӕртӕ ма кӕс, Алинӕ цавӕрдӕр хъӕздыг хуынимӕ рбацӕуы, фӕлӕ йӕм Ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсут. Фӕлӕ дӕм сахар цӕуыннӕ и, Афтӕ ӕз ӕрбацыдтӕн ӕнӕ сахарӕй, уый тыххӕй мӕ сӕхӕдӕг Рахизфарсы районы цӕрджытӕ ӕрбахӕсдзысты сӕ цӕхӕр. Уый дын Уый уыдзӕни мӕ зӕрдӕ дарынмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг. О, куыннӕ. Ӕмӕ гайтма. Йӕ хуынты кой йын акӕнӕм Алинӕн. Афӕрсӕм ма йӕ, цавӕр хуын ӕрбахастай артӕй фӕстӕмӕ ды ма Хуынтӕ ам куы фыссынц, уӕд нӕ? Ӕз ӕрбахастон тынг хорз хуынтӕ, уый тыххӕй ма Рахизфарсы районы цӕрджытӕн ацы аз бӕркадджын рауад. Ер нӕ фидӕн аразгӕ у сабитӕй, кӕстӕр фӕлтӕрӕй. Кӕстӕр фӕлтӕримӕ цавӕр куыст цӕуы, ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕй, ног мадзӕлттӕй пайда кӕндзысты Рахизфарсы ахуыргӕнджытӕ, стӕй канд ахуыргӕнджытӕ нӕ. Нӕу нӕ раргом кӕндзынӕн ӕз, цавӕр ӕрмӕг ӕрцӕттӕ кодтон, уый, фӕлӕ мӕнӕ нӕ телеуынадмӕ кӕстимӕ иумӕ хъуамӕ бакӕсӕм. 100 хатты фехъусынӕй, дам, иу хатт фенын хуыздӕр. Уый хорз, тӕккӕ йын бакӕсдзыстӕм, фӕлӕ ма мӕ уымӕй размӕ Алинӕйы фӕнды афӕрсын. Зӕронд азы дын ӕппӕт ӕнтыстджындӕр цы хъуыддаг рауади? Зӕронд азы ныл ӕппӕты ӕнтыстджындӕр хорз хабар ӕрцыди ноггуырд. Афтӕ зӕгъӕм. Ам дӕр та ноггуырд. Дыккаг ноггуырд. Нӕ уацхӕсджытӕ дыккаг хатт ноггуырды кой ракодтой. Тынг хорз аз рауад. Хорз нысан у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ телекомпани. Цӕг, цӕг. Дӕхӕдӕг та Ды сфӕлдыстадон адӕймаг дӕ ӕмӕ дзы мацы хорзӕхтӕ дыл ӕрцӕуа, уый мӕ нӕ уырны. Зӕронд азы мыл цы хорздзинад ӕрцыди, мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕтӕй хорздзинад дӕр вӕййы дӕ бинонтимӕ зӕрдӕрайгӕ, амондджынӕй куы цӕрай, дӕ алыварс цы адӕм ис, стӕй дӕ хӕстӕджытӕ, дӕ хиуӕттӕ ӕнӕниз ӕнӕмаст куы Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр ницы ис зӕххыл ӕмӕ ёз хорздзинад мыл цыди ацы аз. Ӕмӕ уӕд ног азӕй та цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Ног аз та ӕнхъӕлмӕ кӕсын ног ӕнтыстдзинӕдтӕ, Хуыцау зӕгъӕд. Ӕмӕ ӕр мамӕйы куы афӕрсиккат, уӕд ын ӕй зӕгъит, ӕз ын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн. Дӕ мамӕ дӕр Ӕз уымӕ не нхъӕлмӕ кӕсын, фӕлӕ уый нӕ зӕгъит. Цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы уый? Бамбӕрстам ӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ мамӕ цӕй кой ракӕнид, О, бамбӕрстам ӕй уый, фӕлӕ фены дӕ йӕ цӕстӕй, дӕ ныййарӕг мад. Алина, табуафси, ныртӕккӕ кӕсӕм мах дӕ ӕрмӕгмӕ. Дӕуӕн та дӕ бон у чызджытӕм бацӕуын ӕмӕ иумӕ хъахъхъӕнут нӕ арт. Хорз. Кӕсӕм. Ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ цымыдисагдӕрӕй арвитын фӕсурокты рӕстӕг Бӕтӕхъойыхъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕн ӕнцондӕрӕй рауайдзӕн, ацы скъолайы цы центр «Точка роста» байгом кодтой, уым. Тынг ӕхсызгонӕй цӕуынц ацы галуанмӕ. Ныртӕккӕ ацы уаты ис шахматный зона. Сывӕллӕттӕ тынг арӕхстджынӕй архайынц, ӕнтысы сын. Ацы агъуыст дих кӕны цыппар хайадыл: ОБЖ, шахмӕттӕ, информацион ӕмӕ техникон зонындзинӕдтӕ исыны хайӕдтӕ. Ацы хайады ран та цӕуы зонындзинӕдтӕ информатикон, цифровон цифровой технологитӕ. Ис дзы алы хайад дӕр йӕхи ахуыргӕнджытӕ кӕцы амонынц сывӕллӕттӕн цы кусой сӕ хайады. Скъоладзаутӕ цымыдисагӕй кӕй цӕуынц ардӕм, уый бӕрӕг у. Точка роста куыддӕр байгом кодтой, афтӕ райдтон ардӕм цӕуын, куыддӕр базыдтон, что ам ОБЖ-йы хабӕрттӕ цӕуынц. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы кусын? Медицинон куыст, первая помощь. Цӕуы. Адӕмӕн ӕххуыс кӕнын уарзыс? О. Ӕмӕ йе цы кусы дӕрман раз? Непрямой массаж сердца, ӕртӕккӕ бавдисдзынӕн. Фӕзын кӕнӕн уӕрӕй зын раст зӕгъгӕ. Нӕу зынгӕнгӕ, фӕлӕ тыхтӕ дзы хъӕуы. Ӕртӕ точкӕ ссардтат, уӕ къухтӕ скодтат. О, тынг ма хӕцыд. Скъолайы рӕстӕджы бонты ӕнӕмӕт схонӕн нӕй. Ам рабӕрӕг вӕййы, саби цавӕр фӕндаг равзардзӕн, уый. Уый тыххӕй ацы центр тынг зынаргъ у мадӕлтӕн ӕмӕ скъолайы кусджытӕн. Центр афтӕ хуыйны цифрового и гуманитарного профилей. Ӕмӕ уыцы профиль ныхас чи у, уый амоны райсомы бон сывӕллӕттӕ цы профиль равзардзысты ӕмӕ цы специальность ӕмӕ цы професси равзардзысты, уый сын ацы центр ӕххуыс кӕны. Нӕ дуг техникон кӕй у, уый сусӕггаг никӕмӕн у. Рахизфарсы районы централон чиныгдон ӕртынӕм ноябрӕй сси моделон. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ бирӕ хӕстӕ сӕвӕрд ныр ацы чиныгдоныл. Йе рдӕхӕдӕг куыд кӕсыс, Алинӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ нӕ чиныджы стеллажты хсӕн хойбӕрц бынат ныууагъта ӕмӕ йӕхи къахӕй ӕрбацӕуын кӕмӕн йӕ бон нӕ, уыцы адӕм мӕнӕ коляскӕйыл чи вӕййы, уыдон куыд ӕрбацӕуой ӕмӕ сӕхӕдӕг цы чиныг сӕ хъӕуы, сӕхи, да, сӕхӕдӕг куыд равзарой, цы зӕрдӕмӕ цы чиныг цӕуы, уый. Хъуамӕ дзы уа алыхуызон фадӕттӕ ног зонындзинӕдтӕ исынмӕ. Цӕгат Кавказы ахӕм чиныгдон иунӕг ис. Бирӕфункционалон чиныгдоны ныр ис цалдӕр хайады. Хиирхӕфсӕн хай, кӕцыйы адӕмӕн сӕ бон у ӕмбырдтӕ кӕнын, сӕрибар кӕсыны хай. Ам ис бар, цыма хи хӕдзары дӕ, афтӕ райсын чиныг ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй бакӕсын. Компьютеримӕ кусыны фадат кӕм ис, ахӕм хай. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕтты хъомылады куыстӕн ахъаз чи кӕны, ахӕм хай дӕр. Куыд ӕмбарын, ацы ног аз махӕн тынг ӕнтыстджын уыдзӕн. Мӕнӕ кӕсын, цӕттӕ дӕр кӕнут, рӕсугъд кӕнут. Тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ нӕм фӕзынди ног мадзалтӕ. Моделон чиныгдон бирӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн Беслӕны хъӕуы цӕрджытӕн зонындзинӕдты тырнынад. Куыннӕ хъуамӕ ног бӕллицтӕ курой ног азӕй, кӕд ӕмӕ зӕронд ног аз ахӕм лӕвӕрттӕ скодта. Ахӕм сывӕллӕтты техникон центр районты ис иунӕг. Цӕуыл ахуыр кӕнынц ам сывӕллӕтты ӕмӕ цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфтынц сӕ къухы, уый ныртӕккӕ базондзыстӕм. Ӕрыгон техникты станци. Ам скъоладзауты бон у канд цымыдисагӕй нӕ арвитын рӕстӕг, фӕлӕ ма наукӕйы фыццаг къахдзӕфты кӕнын. 2010 аз ацы бӕстыхайӕн тынг ӕнтыстджынӕй рауад. Рамбылдтой алыхуызӕн конкурсты. Нын ӕрвыстой ноджыдӕр ма роботтӕ, стӕй ноутбуктӕ. Мӕнӕ сӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут. Ӕмӕ нын ӕнцондӕр уыдзӕн кусӕн, стӕй нӕ бон уже фылдӕр сывӕллӕттӕ райсӕн уыдзӕн, цӕмӕй архайой уыцы соревнователь-омӕ гӕсгӕ. Уӕлдай зынаргъдӕр станцийы кусджытӕн ӕрӕджы цы равдыстыты уӕлахиздзаутӕ систы сӕ ахуырдзауты роботтӕ, уыдон. Робот ис блок питаний. Ардӕм раттӕм программӕ. Мӕ программӕйы мидӕджы ай скусын кӕны двигательтӕ. Ӕмӕ йӕ бон цы у ацы роботӕн? Йӕ бон у цӕуын линийы, линийыл. Иуӕй-иу условий у райсын пострадавшие. Ахӕм ӕрыгон лӕппуты зонды руаджы сомбоны ацы роботтӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕндзысты. Кӕмдӕр быдыры адӕм кусынц, исты кодта адӕймаг иу адӕймагмӕ хъуамӕ робот ацӕуа ӕмӕ йӕ райса ӕмӕ йӕ ӕрбаласа фӕстӕмӕ. Исты куы кӕна, уӕд куы бавзӕра, уӕд. Куы ницы кӕна, уӕд йӕ линийыл ацӕудзӕни ӕмӕ никӕй райсдзӕни. О, ӕмӕ фенӕм ӕй куыд кусы. Нӕ сомбон аразгӕ у кӕстӕртӕй. Цавӕр мӕнӕу дам байтауай, ахӕм хор ӕрбамбырд кӕндзынӕ. Рахизфарсы районты сӕ тыллӕг ӕнӕмӕнг бӕркадджын уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ ӕнӕхинӕй архайынц сабиты райрӕзтыл. Берозты Алинӕ Техтай Венга, Хуыбиаты Хъазыбег, телекомпани Осетия-Ирыстон. Юра, ууыл нӕ Рахизфарсы районы лӕвӕрттӕ нӕма фесты. Беслӕны ссардта ма сӕ зӕгъӕн и ӕмӕ йӕ райгуырд дыууӕ хатты чи сбӕрӕг кодта, ахӕм адӕймаджы. Ӕмӕ ныртӕккӕ ис нӕ студийы Хъазиты Олег ӕмӕ ма нӕм Людӕ саккаг кодта йӕ хо Хъазиты Иринӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ тынг зӕрдиагӕй хонӕм нӕ студимӕ. Рахизут хорзӕхӕй. Рахизут ма нӕм. Олег ма Иринӕ, уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз. Ӕрбадут уӕ хорзӕхӕй. Рахизфарсы районӕй дӕр нӕм сӕ хай ӕрбахастой. Алинӕ, дӕ хорзӕхӕй, Рахизфарсы ды уыдтӕ, ахӕсс нӕ арты хай. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбахастат, Ӕмӕ нӕ артдзӕст уадзмӕ ноджы цырендӕр кӕна, нӕ? Дзӕбӕхӕн фӕкӕсут, Алинӕ. Ацы аз уыл, куыд загътам, афтӕмӕй ӕрцыди амонды хабар. Олег, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайӕм. Цы уыди уыцы хъуыддаг, дӕхӕдӕг нын ӕй радзур. Афтӕ цӕмӕ загътам, дыууӕ хатты райгуырдтӕ, зӕгъгӕ. Арон рынчындонмӕ бахаудтӕн тынг тыхстӕй. Ӕмӕ Ирыстоны Ирыстоны медцентры ис ахӕм дохтыр. Хуыцауимӕ бӕргӕ чи у, ахӕм адӕймаг. Мӕ мӕ уый раласта уыцы бӕстӕйӕ. Ерӕ ис, мӕхӕдӕг афтӕ уыйасӕй дӕр нӕ зонын, уый тыххӕй мӕ уыдтӕн ӕз Ахӕм уавӕры мӕ хъуыды дӕр ницуал кӕнын, куыд уыди мӕ цы уыди, уый. Нӕ къаммӕй фӕхуыссыдтӕн комӕй, мӕхимӕ дӕр нӕ уыдтӕн, фӕлӕ сӕ хабӕрттӕ иууылдӕр мӕнӕ мӕ хо хуыздӕр зоны, мон цы радзурдзӕн. Рӕсугъдӕй рӕстӕг куы рацӕуы, уӕд хабӕрттӕ ӕнцондӕр дзурӕн вӕййынц. Фӕлӕ фарон ацафон мах бинонтӕ цы зын уавӕры бахаудысты, уый мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕрдхордӕн дӕр нӕ знагӕн дӕр зӕрдӕ нӕ зӕгъдзӕни. Цыппӕрдӕсӕм декабры нӕ хистӕр ӕфсымӕр, иунӕг ӕфсымӕр нын Уртахойӕн уый йӕ гуырӕнбоны бон. Йемӕ бон размӕ бахауди рынчындонмӕ, йӕ риуы цыдӕр рысти. Мӕ йын Беслӕны больницӕйы сӕ бон ницы уыди бамбарын, лӕг цы кӕны, уый. Горӕтмӕ йӕ раластам. Тынг бирӕ дзырдта, зӕгъон ӕй афтӕ, мӕнӕн та уыйбӕрц куыст уыди, мӕ мӕм иу рӕстӕг афтӕ фӕкасти, кӕд зӕгъын мыййаг сайгӕ кӕны. Ну, райсом йӕ гуырӕн бон у, ӕмӕ йӕ фӕнды йӕхи сбуц кӕнын нӕ цӕсты. Ӕмӕ йын афтӕ кӕнын, Олег, кӕд зӕгъын дӕ ницы риссы, уӕд ма цом нӕ хӕдзармӕ ацӕуӕм. Уыйбӕрц куы фысджинӕгтӕ зӕгъын, мӕнимӕ зӕгъын ӕй дӕ бон йӕ сӕт кӕнын дӕр нӕу. Бахӕццӕ стӕм. Ныр цыппӕрдӕсӕм декабры рцыди, ӕмӕ нӕм дохтыртӕ бадзырдтой. Мӕ мады фсымӕримӕ бацыдтӕн ӕмӕ нын загътой йӕ гуырӕнбоны бон. Уӕ рынчынӕн, дам, йӕ царды бонтӕ бонтӕй дӕр нӕ, фӕлӕ нымад цӕуынц сахаттыл. Мӕнӕ Ӕрвдзӕфау. Олег, уыцы ныхӕстӕ ды фехъуыстай? Виса дӕуӕн не схъӕр кодтой, нӕ? Хъуыды дӕр дзы ницы Ай уӕдмӕ реанимацимӕ ӕрхизын кодтой. Уымӕй дарынц мӕ мах та, ну, куыд мӕ ныхас кӕнынц, аневризма аорты, зӕгъгӕ, ахӕм хатдзӕгӕн рахастой. Мадам ын хъӕуы операци, уый скӕндзысты йӕ Астраханы, та Мӕскуыйы дохтыртӕ, зӕгъгӕ, махмӕ уый нӕ кӕнынц. Ӕмӕ дзы уӕд иу дохтыр афтӕ бакодта, уырдӕм дӕр, дам, нӕ бахӕццӕ уыдзӕн, мӕ иннӕ ранмӕ дӕр нӕ бахӕццӕ уыдзӕн. Уый хъӕуы кӕнын ам. Мӕ йӕ кӕм, мӕ медцентры, дам, ӕрмӕстдӕр. Мӕ сӕхӕдӕг дзурын райдыдтой медцентрмӕ, мӕ Уртаты Роланмӕ медцентры сӕрдармӕ бадзырдтой. Кӕцы загъта, уыцы операциты, дам, кӕнгӕ сты квотӕтыл, уже афӕдзы кӕрон у, мӕ квотӕ нӕй. Мӕ мӕнӕн мӕ фыццаг мӕ хъуыдыйы фӕци хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куысты фӕдыл йемӕ зонгӕ дӕн. Дзырдтон йемӕ, ӕвӕццӕгӕн, минут дӕр нӕ. Операци йын фӕкодтой 12 сахаты. Райсом аст сахатӕй уже фынддӕсӕм декабры. Райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахатыл нӕм радзырдтой, фӕци дам операци. Мауртаев Рулан рацыди, рӕсугъдӕй уыцы лӕджы куы федтаиккат, нӕ, уӕд загътаиккат, мӕнӕ тынг фӕлладӕй. Йӕ бон дзурын дӕр нӕ уыди афтӕмӕй. Мӕнӕн, мӕ зӕгъын, цӕй куыд цы, цы, цы ныфстӕ нын ӕвӕрыс. Мӕн афтӕ байд кодта. Фӕсопераци, уӕд дам цӕрдзӕни. Райсоммӕ, дам, кӕд фӕцӕра, уӕд, дам, истӕуыл ныхас кӕндзыстӕм. Олег, зӕгъ-ма, куыд дӕм кӕсы дӕумӕ, дӕ уды арт дӕуӕн ахуыссын кӕнын цы нӕ бауагъта? Цы дын баххуыс кодта? Ахӕм хо кӕмӕн и мӕнмӕ гӕсгӕ. Ахӕм зон. Уӕд фыццаджыдӕр уый дӕр у. Мах бинонты фӕнды фыццаджыдӕр бузныг зӕгъын уыцы адӕмӕн. Мӕнӕн нын ныфсытӕ чи бавӕрдта ӕмӕ нӕ уӕлхъус чи ӕрбалӕууы. Дӕ райгуырӕн бон уыдзӕни цыппӕрдӕсӕмы, операци та конд ӕрцыди фынддӕсӕм. Диссаджы хабар нын радзырдтат, мӕн уырнын райдыдта, цӕгӕйдӕр цавӕрдӕр диссаджы хъуыддӕгтӕ ӕрцӕуынц царды. Мӕнӕ адӕймагӕн йӕхицӕй аразгӕ чи нӕ вӕййы, фӕлӕ ма йын цавӕрдӕр уӕларвон тыхтӕ дӕр кӕй баххуыс кӕнынц, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр. Уыдонӕн уырнын хъӕуы. Вот мӕнӕ уырыссагау фӕзӕгъынц, каждому воздается, воздается по вере своей. Уый афтӕ у мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уӕ нырма афтӕ ӕнцонтӕй нӕ уадздзыстӕм. Мӕнӕ ацы гыццыл голладжы махмӕ ис фыстытӕ, ӕмӕ дзы ӕмбӕхсти ӕмӕ дзы ӕмбӕхсти афӕдзы дӕргъы цы рцӕудзӕн ӕмӕ куыд ацӕудзӕн йӕ дзурӕг. Табуафси фӕйнӕ дзы сисут ӕмӕ нын ӕй бакӕсут, кӕд гӕнӕн и, уӕд Олег, ды дӕ хал сис, Ирина дӕуӕн дӕр ныххал. Кӕдӕй уӕдӕй дзы иу сырх бастимӕ фӕзынди. Уый дӕр хорз нысан у. Сырх уый у арты, царды нысан. Ӕмӕ федтай? Хъуамӕ цӕрай. Иу ӕвдисӕн. Кӕмӕ хъуыдис, уым ӕрхауди. Ног азы ӕнхъӕлмӕ кӕс цымыдисаг балцӕттӕм. Фендзынӕ, уымӕй размӕ цы нӕ федтай, ахӕм бынӕттӕ. Ӕмӕ дын уӕвгӕ ис ахӕм бынат, Иринӕ, кӕдӕм дӕ фӕндид ацӕуын, уый? Цӕуылнӕ? Мӕнӕ фӕзынц дӕ былы цъӕрттӕ кӕдӕм хӕрыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ алы ран дӕр уыди. Ног аз уыдзынӕ дунейы фарнӕй хайджын. Ӕхсызгон дын уыдзӕн дӕ бинонтимӕ иумӕйаг рӕстӕг арвитын. Сирчытӕ. Федтай, цы хъуыди, уый. Цӕгӕдӕр цыдӕр хорз хабӕрттӕ цӕуы абон не студийы. Нӕ арт дӕр уӕдӕ йӕхи цыренӕй цырендӕр кӕны. Йӕхи куыст кӕны, омӕ уый сымах зӕрдӕты тыххӕй мӕнӕ цы ныхӕстӕ кӕнӕм, цы фарн ис не студийы. Йе уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ зӕгъгӕ куы зӕгъай, уӕд мӕнӕн ӕмӕ абон цы уазджытӕй, уыдонмӕ уӕлдай тынгдӕр хауы, ӕвӕццӕгӕн, дывӕр мидисимӕ. Афтӕ Мемӕ уӕ зӕрдӕтӕ сӕ азмӕ кусӕнт, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ног азы хӕрзтӕ уыл ӕххӕстӕй ӕрцӕуӕнт. Ауда, ног аз ӕрбацӕуӕн ног хӕс ӕрхӕссӕд, кӕмӕдӕр цыдӕриддӕр фыдбылызтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон нын зӕронд аз йемӕ ахӕссӕд. Ног аз та ног хӕс ӕрхӕссӕд нӕ бинонтимӕ, нӕ уарзон адӕмимӕ. Кӕмӕн аргъ кӕнӕм, стӕй махӕн аргъ чи кӕны, уыдонимӕ. Сау зӕгъӕд. Уӕдӕ нӕ Стыр Хуыцауы хорзӕх уӕд, Къобы Уастырджи хорзӕх нӕ уӕд. Ӕнӕхъӕн Ирыстоныл ӕрцӕуы ног аз, ӕмӕ амондджындӕр чи фӕци, Хуыцау сӕ йӕ ӕмбал бакӕнӕд. Мах ардыгӕй ацыдыстӕм Къобы Уастырджийы бынӕй, нӕ фыдӕлтӕ кӕмӕ куывтой, йӕ уыцы Уастырджийы бынӕй. Ӕмӕ рӕсугъдӕй фӕстӕмӕ йӕ бынты дзагармӕй куы цом кӕддӕриддӕр зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уӕдӕ нӕ Уастырджи хорзӕх уӕд! Ды афӕдзы сӕр урс базыр бӕрӕгбон, дӕ сӕууон хур ныл ирд цӕстӕй ӕркаст, ӕмӕ дӕ курӕм, хистӕртӕн цӕрӕнбон, нӕ кӕстӕртӕн цӕрӕнбон ӕмӕ уарзт. Ног аз, ног аз фарны къах ӕрбавӕр ӕмӕ фӕсур нӕ зӕрдӕты фӕллад, тӕхынмӕ нын дӕ урс базыртӕ авӕр, цӕрынмӕ нын дӕ хорздзинӕдтӕй ратт. Къобмӕ тӕрсыгом, уӕлвӕз ӕмӕ Хъуды ком, нӕ фыдӕлты рагон кӕмттӕ, ам цардис ирӕттӕ, сӕдӕгай мыггӕгтӕ, абон дӕр ма бӕрӕг дарынц сӕ цӕрӕн бынӕттӕ. Рӕсугъдӕй Къопъастырджи ахӕм арфӕ ракӕнӕд, фӕстӕмӕ куыд сымбӕлӕм, мӕ йӕ бон куыд кувӕм Ирыстоны фӕсивӕд Хуыцау уый зӕгъӕд. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, афтӕмӕй кӕстӕртӕ рӕсугъд фӕндӕгтыл кӕддӕриддӕр куыд цуа, Хуыцау уын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Стыр Хуыцаумӕ Къопъастырджимӕ кувӕм, бӕлццонӕн уе ххуыс алкӕд у ӕргом, куыд уой нӕ фӕсивӕд, алы ран уӕлахиз, куыд уа ӕнустӕм амонджын нӕ зӕхх. Юра, горӕтгӕрон район кафынмӕ ӕмӕ зарынмӕ дӕр рӕвдз цӕмӕ сты, уый зоныс, сӕрӕн? Бирӕ хъуыды кӕныныл нӕ хъӕуы, Люда, мӕнмӕ гӕсгӕ парахат зӕрдӕ куы адӕймагӕн, уӕд йӕ зӕрдӕ кафын дӕр агуры, зарын дӕр агуры ӕмӕ ма цыфӕнды хъӕлдзӕгдзинадмӕ дӕр тырны. Уый иттӕг раст хъуыды, фӕлӕ ма дын зӕгъдзынӕн иу ахӕм хабар дӕр, ӕмӕ фӕндыр аразджытӕ ӕмӕ хъисын фӕндыр аразджытӕ дӕр ӕмӕ доули аразджытӕ дӕр сты сӕхӕдӕг. Уый дын и. Эмӕ Люда, кӕд афтӕ у, уӕд сӕ телевизормӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр базонын кӕнӕм. Абон нӕ студийы уазджытӕ сты Деметы Зауыр ӕмӕ йӕ ахуырдзаутӕ Дзукъаты Давид ӕмӕ Зӕгъойты Милана. Ӕгас нӕм цӕуты моног азы хорзӕх уӕд. Изӕр хорз. Уӕллӕй, Люда, тынг бӕркадджынӕй нӕм ӕрбацыдысты, фӕлӕ нӕм мӕнӕ сӕ арты цӕхӕр кӕй ӕрбахӕццӕ кодтой, уый тыххӕй та уын уӕлдай бузныг. Арты нӕм иу ахӕм артдзӕст судзы, ортӕ нӕ чызджытӕ йӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ Алинӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд горӕтгӕрон районы зынгдӕр фӕхӕццӕ кӕна иумӕйаг артдзӕстмӕ. Сабыргай, уымӕн ӕмӕ нӕм махмӕ уыныс, Ермана, ахӕм цы музыкалон инструменттӕ сты, уыдон сымах аразут уӕхӕдӕг? Ролсагъут, уӕ бухурз уӕд, нӕуӕг озхурз лӕхӕуӕд. Бузныг. Нӕхӕдӕг сорозӕм, орхойӕм, орозгӕ дӕр сӕ кӕнӕм ма сӕхъгӕ дӕр сыл кӕнӕм. Мӕ сӕ нӕмттӕ цытӕ хуыйнынц, уый мах сӕ зонӕм, афтӕ ӕнхъӕлмӕ у Зауырмӕ, цы мах нӕ зонӕм, фӕлӕ сӕ чи нӕ зоны, уыдонӕн базонын кӕнӕм. Нӕ, кӕцыдӕртӕ нӕ зонын, уымӕ куыд хуыйнынц, уый тыххӕй. Ма мӕ худинаг кӕн. Уымӕ адӕймаг куы нӕ зона, уыдыл Уымӕ ӕз дӕр-иу нӕ базыдтон, фӕлӕ уӕддӕр загътон, мах сӕ зонӕм, зӕгъгӕ, Ирмӕ куы нӕ рахъӕр кодтай. Дӕ хорзӕхӕй, Зауыр. Мӕнӕ хъисын фӕндыр, доло фӕндыр ӕмӕ дыууадӕстӕнон фӕндыр ӕрбахастам немӕ. Ӕмӕ уӕвгӕ уыцы куыст та кӕдӕй нырмӕ кӕнут? Хъӕуы райдыдтон ӕртӕ къуыри, ӕртӕ къуыри кусӕм. Фӕлӕ мӕхӕдӕг райдыдтон иу авдазы размӕ ацы куыст кӕнын. Ӕрбацыдысты Къонайы разамонӕгмӕ, ӕрбацыд Берозты Тому, йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, хорз лӕппу. Мӕ мын загъта, нӕ дам дӕ фӕндыди, фӕнды, цӕмӕй дам райдайай ӕрмӕзы кусын, Сослан дам-иу дӕ бӕлдис, йемӕ дам-иу ӕддӕ федтон дам-иу ӕй. Мӕ мӕ хъуыдыйы фӕзынди, уыцы хъуыды мӕм фӕзындис мӕзӕн. Ос фӕндыртӕ кӕрунмӕ куы нӕ сорозынц, челлӕг дӕн. Уӕ ахуыргӕнӕг уын цы амоны? Давид, дӕуӕй уал райдайӕм. Амонгӕ нын кӕны сӕ аразын, цӕмӕй райдайӕм сӕ хъӕдӕй. Кӕсун дзы бацамонун Кӕсдӕриддӕр дӕ фӕнды, уый. Уӕлдай. Йӕ фӕрстӕ ӕмӕ Уый дӕхи конд у? Иумӕ кодтам. Мӕн йӕ фӕрстӕ ӕмӕ йӕ бын сӕрстам тӕгӕрӕй. Йӕ сӕр та у нӕз. Хъӕд нужно саразын цас хъӕбӕрдӕр уа, уас хуыздӕр у мӕ. Мӕ зӕгъӕм, цавӕр бӕласы мыггӕгтӕ бӕззынц мӕнӕ ахӕм гӕрзтӕ саразынӕн? Тӕгӕр мӕ бӕрз бӕласы. Ӕндӕр ницы? Бӕззынц, фӕлӕ хуыздӕр уыдон сты. Уӕвгӕ сын ӕвӕццӕгӕн дзурӕн нӕй науд сӕ исчи куы ныццӕгъда уыцы бӕлӕсты, зӕгъгӕ. Нӕ зонын, фӕлӕ Милана, ӕмӕ ды та цавӕрдӕр дзаума сарӕзтай ныридӕгӕн музыкалон инструмент? Цӕгъдгӕ кӕнын. Цӕгъдгӕ, уӕдӕ ма дзы цӕгъдгӕ дӕр кӕныс. Иугӕр бацыдыстут музыкалон инструментимӕ, уӕд нын хъуамӕ Милана ацӕгъда, кӕд афтӕ зӕгъыс ӕмӕ сцӕгъдгӕ фӕкӕнын. Цавӕр музыкалон инструментӕй нын ацӕгъддзынӕ? Дуадӕстӕнон фӕндырӕй. Цӕмӕй конд сты уӕвгӕ мӕнӕ йӕ тынтӕ, йӕ тӕнтӕ? Йӕ тӕнтӕ раздӕр-иу сӕ арӕзтой. Кӕм сбаддзынӕ? Цӕмӕй? Нуӕрттӕй. А, нуӕрттӕй. Сырды нуӕрттӕ. Цы нын ацӕгъддзынӕ? Уацмысӕн номи? Ацӕгъддзӕн нӕма ну, музыка в лесу родилась елочка. Ага, ног азы зарӕг. Ног азы зарӕг ирон дыууадӕстӕнон фӕндырыл. Ӕмӕ уӕдӕ? Милана, Уый дын бузныг. чызг. Раст зӕгъгӕ, Люда, мӕнӕ мӕ цӕстытыл ауадис, хъӕдрӕбын уыцы бӕлас куыд зайы, заз бӕлас, мит, Мон у на студии дӕр дзы митӕмбӕрзт, дзӕбӕх мӕнӕ фаг зайы. ахӕм, куыд фӕзӕгъынц, митӕмбӕрзт ӕмӕ мӕнӕ мӕнӕ ног азмӕ чи рцӕудзӕн бӕрӕгбон Фӕлӕ та Давидмӕ кастӕн, ем тынг лӕмбынӕг касти мӕ куыд цагъта, алы нотӕмӕ дӕр-иу йӕ сӕр къуырдта. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд ацагъта, Венера дытытӕй дӕр исты рацахстай? Мӕн рӕдыдтытӕ нӕ уыди хорз цагъды. Ды дӕр зоныс цӕгъдын? Ӕз хъисын фӕндырыл фӕцӕгъдын. Цыбыр цагъдын акӕндзынӕ, Давид? Раджы райдыдтам. Германӕн та цӕрӕнбонты мӕ бӕллиц уыди, уыртӕ зӕгъын, ой, искуы афтӕ уыцы тӕнтыл рахаф. Абон хъуамӕ нӕ Цы хуыйны, бӕллицтӕ цы у иронау цы Хъисын хуыйны? фӕндыр. Нӕ, ӕмӕ нӕ Ай. О. Уырыссагау ӕй зонын, фӕлӕ иронау цы хуыйны? Рдын. Рдын. Ӕрдын. Ӕрдын? Ага. Раст дзы мӕнӕ буар афтӕ уырынгты абады. Мӕнӕ ацы къопп, ацы къопп нӕ уазджытӕй се бирӕтӕн бавдисӕм, ис дзы ӕвӕрд дзаумӕттӕ. Дзаума. Афтӕ йӕ схонӕм. Ӕмӕ уын мах дӕтдзыстӕм фарст, сымах кӕй сӕртагъддӕр сарӕхса зонд ӕмӕ хъуыды, уый йын-иу зӕгъдзӕни дзуапп, цы хъуыды кӕнут. Ӕмӕ удӕй афтӕ райдайдзӕни, иу ӕвӕццӕгӕн райдайдзынӕ? Хорз, райдайдзынӕн. Сты, зӕгъӕн ис ӕмӕ ног азы нысантӕ, тымбыл цавӕрдӕр дзаума. Бутитӕ елкӕйӕн. Цытӕ? Бутитӕ елкӕйӕн. Ома нӕ бӕласы хъазӕнтӕ нӕ, нӕ арӕзт нӕу дарддӕр. Куы йӕ фӕкъӕртт кӕнай, уӕд йӕ тӕфтӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Чи дзуапп чи дӕтдзӕн? Давид, ды цы зӕгъыс? Куыд зӕгъыс? Ног азы тынг арӕх вӕййынц. Мандаринтӕ. Мандаринтӕ. Рамбылдта, уый базыдтат ӕмӕ алкӕмӕн дӕр фӕйнӕ тымбылӕджы табуафси ног азы нысантӕ. Райсут сӕ. Айсут сӕ. Фӕлӕ ма фӕсивӕд мандаринтӕй уӕлдай сымахмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног хӕслӕвӕрд. Ӕнцон, ӕхсызгон хӕслӕвӕрд хъуамӕ ацы голлагӕй сисат мӕнӕ хӕлттӕ ӕмӕ уӕм цы нхъӕлмӕ кӕса ацы аз, уый базондзыстут мӕнӕ ацы тӕккӕ минут ам не студи. Та вообще дӕуӕй райдайӕм. Зауырбег, сӕрӕнӕй февдал, Милана ды сис, райхалут сӕ. Мон дзы цы фысти, уый махӕн бакӕсут. Мах уый тынг зонын фӕнды. Табуафси Давид. Ацы аз дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ куыст. Фӕллой кӕнын дӕ фылдӕр бахъӕудзӕн. Федтай? Ӕмӕ дӕ музыкалон ӕнтыстдзинӕдтӕ фылдӕр кӕндзысты ног азы, зоныс? Кусын дӕ бахъӕудзӕн инструментыл. Кусын дӕ бахъӕудзӕн, ӕцӕгӕйдӕр. Давид, дӕумӕ та цы? Ног аз фехъусын кӕндзӕн иу хорз хабар ӕмӕ уый фӕрцы фидӕны дӕ цард фехъусдзӕн хуыздӕр. Фӕуыдзӕн хуыздӕр. Фӕуыдзӕн. Иу дзырдӕй иу цыдӕр цау фехъусдзынӕ, ӕмӕ уый фӕрцы дӕ цард ног азы хуыздӕр ацӕудзӕн, фидӕны дын ӕнтыстдзинӕдтӕ уыдзӕни. Зауыр цӕмӕн ӕнкъардтӕ? Ошаз мыл ахӕм хабӕрттӕ ӕрцӕуди, мӕнӕ фыстмӕ гӕсгӕ мӕ сӕм мӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕн дӕр сурджа. О, федтай. Тынг хорз хъуыддаг. Ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ куыд уой, уыцы хабӕрттӕ, уыцы дзуринаг хабӕрттӕ, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ног азы къӕсӕрыл. Мӕнӕ дӕ ахуырдзаутӕ та стыр ӕнтыстытӕ сӕ къухы бафтыд, цы куыстыл ӕфтыдысты уыцы хъуыддаджы. Бузныг, иумӕйагӕй. Уӕдӕ дарддӕр мах дӕр агурӕм не мкусджытимӕ уыцы ногбонты арт. Нӕ студийы кадджын уазджытӕ Цӕгат Ирыстоны пединституты чызджыты зарӕггӕнджыты къорд сӕ аивадон разамонӕг ӕмӕ дирижер Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ культурӕйы сгуыхт кусӕг Мамыхъаты Людмила. Людмила, гас нӕм цы у, ногбонты хорзӕхтӕ уӕд. Ӕхсызгонӕй дын арфӕ кӕнӕм. Куыд алыхатт дӕр, афтӕ абон дӕр та нӕ фарсмӕ ӕрбалӕудыстут уӕ чызджытимӕ. Сымах дӕр уӕ куысты цӕут арты фӕдыл. Уӕ репертуары ис ногбонты зарджытӕ, ирон адӕмон рагон сфӕлдыстады цы рӕсугъд зарджытӕ ис, уыдон дӕр. Уӕдӕ абон цы зарджытӕ цӕрынц, уыдон дӕр. Цы зарджытимӕ нӕм саккаг кодтат ӕмӕ ногбонты арт уе сфӕлдыстады цы бынат ахсы? Мах фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, нӕ рӕсугъд фӕсивӕд ног азы рӕсугъдӕй цӕуа ӕмӕ ӕнӕнизӕй ӕмӕ сӕ фӕндтӕ иуылдӕр куыд сӕххӕст уой, Хуыцау сын ахӕм амонд раттӕд. Абон та мах азардзыстӕм Алолай. Чызджытӕн цы зарӕг ӕмбӕлы зонын ӕмӕ зарын, уый уымӕй уӕлдай ма? Стӕй уыд Хекилаты Людӕйы зарӕг, Евлахъон бирӕ бауарзтон, зӕгъгӕ, да. Мах дӕр уарзӕм уыцы зарӕг. Уӕвгӕ, абон чызджытимӕ куы фӕкусыс, уӕд ды дӕхӕдӕг бӕлвырд дӕ сабибонты, ногбонтӕ ӕндӕрхуызӕн ӕрвыстай, стӕй сыл цавӕрдӕр ӕндӕр уагимӕ ӕмбӕлдыстут, уый уыдис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕ цы нкъарӕнтӕ цӕры, уыдон. Абон ма сты дӕхимӕ дӕр, стӕй цы чызджытӕм кӕсыс, уыдонмӕ? Сты. Уый тыххӕй ма ӕз мӕхӕдӕг ӕрыгон гыццыл чызгӕй цыдтӕн Дом пионеровмӕ ӕмӕ ахуыр кодтон ирон фӕндырыл цӕгъдын. Ӕмӕ мӕ ахуыр кодта Цалыккаты Заремӕ. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕдимӕ куы фӕкусын, уӕд алы хатт дӕр мӕ зӕрдыл балӕууынц уыцы диссаджы бонтӕ, уыцы диссаджы ахуыргӕнӕг, кӕцы мын бауарзын кодта ирон зарӕг, ирон цагъд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕн дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй ӕртӕккӕйы фӕсивӕд уарза йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ райгуырӕн ӕвзаг, стӕй уӕд ирон аивады. Ох, цы хорз у. Уӕвгӕ дын мӕнӕ не студийы номӕй стыр бузныг, цы куыст кӕныс, уыцы куысты тыххӕй. Ӕмӕ нӕ зӕрдыл дарӕм, ныртӕккӕ цы зарджытӕ рахӕсдзыстут нӕ размӕ, уыцы зарджытӕй цы рухс цӕуы, уымӕй фӕхайджын уыдзысты ирон хӕдзӕрттӕ се ппӕт дӕр. Бузныг дын ӕмӕ табуафси. Куы нӕ бакусай, уӕд бӕркадмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕс. Афтӕ дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ, уымӕн ӕмӕ фӕллой кӕнын у, цӕрынмӕ дӕ чи цырен кӕны, ахӕм хъуыддаг. Ӕмӕ кӕд фыдӕбӕттимӕ баст у, уӕддӕр уыцы хорзӕх адӕймагӕй адӕймаг аразы. Тыллӕг исыны рӕстӕг куы рцӕуы, уӕд уымӕй ӕхсызгондӕр ницы вӕййы. Цӕгысӕг, Ӕрӕфы районы фосдарджытӕн сӕ тыллӕг цавӕр у, уый сбӕрӕг кодта Саулохты Лана ӕмӕ йын ныхасы бар. Ацы аз Цыколайы цӕрӕг Хъарданты Хъазыбег нымайы хорзыл. Йӕ фӕндтӕ сыххӕст сты. Гыццылӕй нырмӕ фӕндыд фосы куыст кӕнын ӕмӕ йын бантыст. Паддзахад ӕхца радта, фермерон куыстуӕттӕ ӕрӕджы чи байгом кодта, уыдонӕн. Фосы куыстгӕнӕг программӕмӕ гӕсгӕ дзы Хъазыбегмӕ ӕрхауд 3 милуан сомы. Йӕхи хцайӕ ма сыл бафтыдта 10%. Фермӕ райста йӕхи хардзӕй, рӕуӕддон та самадта гранты фӕрцы. Загътонцӕ мин, чи гъӕуй ечи гӕгъӕдтӕ, ма сӕ ку рамбурд кодтон, сӕ Минсельхозмӕ равардтон, ӕрсӕмӕ кастӕнцӕ, ма ӕрцудӕнцӕ удта сӕ гъудтӕ комиссионнӕ, ӕркастӕнцӕ мӕ уавӕртӕмӕ, чи ес, мӕ бон ӕй ачи адӕймагӕн ӕмбӕлуй раттун, фос ӕви не мбӕлуй раттун, уомӕ ӕрцудӕнцӕ. Уой фӕсте ба ин хеуотӕ рауадӕй ма ин равард. Стурвосы мыггагӕй Хъазыбег дары дӕсымӕ ӕртиссӕдз сӕрӕй фылдӕр. Ӕрбаласта сӕ Волгоградӕй. Иу бонмӕ фос бахӕрынц тоннӕйы бӕрц хос. Гранты домӕнтӕм гӕсгӕ ӕртӕ адӕймагӕн радта куысты бынӕттӕ. Уыдон стурвосмӕ хорз зилынц. Суанг ма алы хъуг дӕр бонмӕ ӕртӕ километрӕй къаддӕр куыд нӕ цӕуа къахӕй, уымӕ дӕр кӕсынц. Уӕд ӕхсыр хуыздӕр дӕттынц. Красностепной-то хонунцӕ, нӕ? Мамин ани советовать скодтонцӕ Министерстве сельского хозяйства, загътонцӕ, уони сласа это нӕхе климатмӕ более адаптированный зӕгъӕ. Ма сӕбӕл мӕ зӕрдӕ сӕмӕ рохс кӕнуй хуарз гъочтӕнцӕ, ӕхсир дӕттунцӕ, куд фӕццӕунцӕ гъогӕн ӕхсирӕй ӕбилтӕбӕл. Чи ин бахорун кӕна, е машин нӕ бон чи уойсун. Берӕ дӕттунцӕ, еу гъог цӕбӕрцӕ дӕттуй? Еу гъог па дӕттуй, но фиццаг зӕдтӕгтӕнцӕ атӕ, ма фиццаг зӕдтагмӕ гӕсгӕ нормально дӕттунцӕ, дӕс литри дӕттуй еу догъдех. Ӕхсыры куыст Хъазыбег йӕ бинонтимӕ кӕны сӕхи хӕдзары. Урсаг ласынц Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ йӕ уым уӕй кӕнынц. Йӕхи иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бакъул кодта районы администрацимӕ, цӕмӕй йын йӕ продукци кӕм уӕй кӕна, ахӕм зӕхх радих кӕной. Уый пайда уыдзӕн районы бюджетӕн дӕр. Кӕнӕн балчыхт, удта творог кӕнӕн, удта ӕхсыр. Ма майда гъобол нӕ фӕндуй ӕрлӕуун, фал мӕ фӕндуй молочка полностью йогурт дӕр куд кӕнӕн, ӕхсыр дӕр пакетированный куд кӕнӕн, фӕндуй мӕ фӕндитӕ. Ног азы размӕ нын фермер йӕ хорз фӕндтӕ дӕр раргом кодта. Кухарти додей фӕндуй дӕлӕ садик дӕр есте садик бавӕдта дӕхебӕл, май Уони хӕццӕ коса. Уони хӕццӕ коса машин адӕймаг ӕхе харзӕй сувӕллӕнттӕн куд хуӕрун кӕна натуральный продукцию. Паддзахадон программӕтӕ фермертӕ ӕмӕ зӕхкусджыты къух дзӕвгар кӕй фӕрогдӕр кодтой, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Хъарданты Хъазыбег йӕ зӕрдӕ дары, фидӕны йӕ фос кӕй фӕфылдӕр уыдзысты, ууыл. Фӕнды ма йӕ ноджыдӕр федералон программӕты архайын. Хъуамӕ фӕфылдӕр кӕна йӕ кусджыты нымӕц дӕр. Йӕ нормӕ гъӕуй ма фонс кӕми хезунцӕ. Уӕхӕн бунатмӕ гъӕуй, уотхӕлмӕ адӕни фонс хӕццӕ схӕлӕмӕ лӕуунцӕ, адӕни фонси ба берӕ ес сӕйгӕ фонс дӕр, ӕнӕсӕйгӕ дӕр си берӕ ес, атӕ ба племенной стадӕнцӕ, атӕ ба иденцӕ, нежный гондӕнцӕ. Ма ибӕл дӕлӕ ку лишний хатт ку ниррӕуй будури, уӕддӕр ечи изӕр ӕхсир нӕбал дӕттуй. Ног азы фермеры бӕллицтӕ баст сты йӕ куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынимӕ. Йӕ зӕрдӕ дары, адӕмӕн дӕр пайда кӕй уыдзӕн, ууыл, стӕй йӕм районы хицауад дӕр се ргом кӕй раздахдзысты, ууыл. Саулохты Лана, Левченко Александр, телекомпания «Осетия Ирыстон». Юра, замманай ӕрмӕг федтам Ӕрӕфы районӕй. Лана дӕр ныридӕгӕн ӕрбахӕццӕ йӕ сахаримӕ. Сахаримӕ, йӕ арты сахаримӕ. Дзӕбӕхоты еу хатт дӕр ма. Зӕгъ-ма, фос. Фӕлладхуыз дӕ ӕви нӕ? Хъӕбӕр бафӕлладтӕн. Цымӕ цӕмӕн? Ӕскъӕт мӕмӕ багӕлстайтӕ нӕуӕг анзи бони. Маскъа фӕдтӕн ӕгас бон. Хъуг дӕр радыхсай. Смак не кӕнын. Скъӕты смак. Нӕма, нӕма, нӕма бамбӕрстам. Хъуг радыхтай ӕви нӕ? Нӕ, хъуг нӕ радухтон. Ес сӕйраг дайарка, кӕчимӕн е ӕй куст ма загътон, алке хе куст кӕнӕд. Аз есумӕ ӕрцудтӕн сумах бадочет. Мӕ сӕм дардӕй кастӕн. Мӕ цӕмӕй сӕ бон раппӕлын у, зӕгъӕм, ӕма? Рацӕгӕй цӕмӕй раппӕлунӕй сӕ бон е дӕсӕмӕ инсӕй гъоги хъӕбӕр устур бӕстихайи бакодтонцӕ ма сӕмӕ хъӕбӕр зелунцӕ, хъӕбӕр кӕдзосӕнцӕ сӕ уавӕртӕ дӕр, мӕ зӕрдӕ сӕмӕ барохсӕй. Сӕ зӕрди ба ма Кӕмӕ бахӕлӕг кодта тынгдӕр? Бахецӕ кодтон, адӕммӕ кӕчитӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй е нур фонси хӕццӕ косун. Уарзунцӕ фонс. Ду ба уарзи фонс, Юра? Ӕз фӕстаг хатт сӕ удӕгасӕй кӕд федтон, хъуыды дӕр куы нал кӕнын. Ӕмӕ дӕ цы рфӕндыди, Лана, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ, цавӕр хъуыдытыл фӕхӕст дӕ ног азы ӕз та цы бакӕнин? Рацӕгӕй мӕ хъайтармӕ исразӕнгард кодта, загъта мин, фӕндуй ма мӕ федӕни байархайун еума федералон программи дӕр ӕма райсун никки фулдӕр ӕхцай фӕрӕзнитӕ, цӕмӕй мӕ уавӕртӕ фӕххуӕздӕр кӕнон. Ес хъӕбӕр берӕ программитӕ, ма мӕмӕ гӕсгӕ уонӕмӕ лӕмбунӕгдӕр ӕркӕсун гъӕуй, ма естӕми цӕмӕн ӕнгъезуй байархайун. Цӕмӕн фӕндтысты? Ӕцӕг гъочити хӕццӕ нӕ бабӕтдзӕн мӕ цард зӕгъун нӕй. Уӕд та кӕрчытӕ скӕн. Кӕрчытӕ бабызтӕ, гогызтӕ, уыдон лыстӕг фос, уыдон нымад дӕр не сты. Устур, устур дзӕбӕх. Сыкъаджынтӕ. Лана Люда, мӕнмӕ гӕсгӕ, Кандыров районы нӕ уыдис, фӕлӕ ма Дыгур районмӕ дӕр баздӕхт. Дигарӕй дӕр ахургӕнгутӕн равардтонцӕ гранттӕ, ӕхцай фӕрӕзнитӕ ма базонгӕ дӕн еу ахургӕнӕги хӕццӕ, кӕчи ечи хцай балхӕдта хецӕн хӕдзарӕ, ма ибӕл хъӕбӕр цийнӕ кӕнуй. Е дӕр нӕуӕг анзи мӕмӕ гӕсгӕ хумӕтӕг адӕймагӕн ӕй хъӕбӕр устур ӕхцӕуӕндзийнадӕ. Фӕлӕ Улана ӕма уыцы хцайӕ хӕдзар балхӕныны бар уыдис? Гъо, программӕ хуннуй «Сельский учитель» уруссагау дзӕгъджинан, кӕчи дӕттуй барӕ ечи хцай фӕрӕзнитӕй царди уавӕртӕ фӕххуӕздӕр кӕнун. Ӕрмӕст хъӕу хъуамӕ кусгӕ. Гъо, гъо, ӕцӕг гъӕуама коса гъӕуй. Ма си Дигарӕй балхӕдта хецӕн хӕдзарӕ. Цӕуын хъӕутӕм. Уыцы программӕ кусын райдыдта? Куста цардӕй егас цард фатерти. Нур ба ин фӕзиндтӕй хӕдзарӕ, хе хӕдзарӕ. О, дын замманайы цау уыди ӕмӕ цы баци уыцы ахуыргӕнӕджы фендзыстӕм? Гъулӕгӕн йӕ сувӕллон фӕссӕйгӕй ма нӕ бавдиста хе, фал хабар ба гъеуотӕй. Нау нын йӕ салӕмттӕ ныл ӕмбӕлынц. Ӕмӕ йӕ арты цӕхӕр дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ йӕ арты цӕхӕр дӕр ӕмӕ мӕнӕ дӕ цуры цы цӕхӕр ис, уый цы фӕкӕнын хъӕуы, уый зоныс, нӕ? Цӕмӕ дарвыстам мах? Ма йын чи кӕнгӕй, уый ныртӕккӕ бакӕндзӕн. Емӕ ма йын бакӕуӕд. Хӕрз. Хорз, Лана. Бузныг. Дзӕбӕх уӕд. Уӕхӕн анз нӕййес мади лӕгъуз хабӕрттӕ дӕр нӕ фӕууй, фал хуарз анз адтӕй аци анз. Авд внукки мин ес, внучкитӕ ма внукитӕ хъӕбӕр дзӕбӕх ӕнцӕ, ӕнӕнезӕй дзӕбӕхӕй ирӕзунцӕ. Е уомӕй хуӕздӕр адӕймаги неци гъӕуй, ма мин етӕ дзӕбӕх ӕнцӕ. Нӕ минкъий Иристони цӕргутӕн, ӕгас ирон адӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, цӕмӕй алкедӕр дзи ӕ зӕрди ци хуарзӕй адӕмӕн искӕнун дӕр, ӕ бийнонтӕн искӕнун дӕр, е ӕ къохи куд бафтуйа нӕуӕг анзи еуӕхӕн къарӕ, уӕд ӕгасӕй дӕр фенгъӕл кӕсӕн нӕуӕг анзмӕ, сувӕллонӕй хестӕрмӕ сабургай размӕ размӕ цӕуй нӕ республикӕ ма тӕккӕ раздӕрти хӕццӕ куд уа нӕ минкъий Иристони уӕхӕн хъарамондӕт. Ног азы нӕ алчидӕр фӕхъуыды кӕны алы ма афӕдзы дӕргъы мыл хорзӕй цы рцыди, ӕнтыстджын мын цӕмӕй рауади ӕмӕ цард цӕмӕй фӕрӕстмӕ. Люда, фӕлӕ ныртӕккӕ кӕимӕ фембӕлдзыстӕм, уый та йӕхи нӕ, фӕлӕ кӕйдӕр цард самондджын кодта. Елхоты хъӕуккаг дыууыназдзыд Гуырцъыты Тамерлан фервӕзын кодта, уӕвгӕ кӕй фервӕзын кодта, уымӕй ма йын йӕхи бафӕрсӕм. Бафӕрсӕм. Хонӕм дӕ, Тамерлан, рауай ма нӕм хӕстӕгдӕр. Тамерлан дӕр нӕм ӕрбацыд йӕ арты цӕхӕримӕ, йӕ артхаймӕ Кировы районӕй. Бузныг, Тамерлан. Стыр бузныг, гайттыр ма нӕм сымбӕлдтӕ ӕмӕ дӕ ног азы хорзӕх уӕд. Иумӕйагӕй. Цӕмӕй нӕ къонайыл арт бафта, уый тыххӕй фӕдзурдзыстӕм мах Зирашымӕ. Зираша Табуапси. Арт ахӕсс нын нӕ арты хай Кировы районӕй, сывӕрӕм ӕй къонайы цур. Мӕнӕ арт фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна. Тамерлан, куыд загътам, афтӕмӕй ныртӕккӕ ды махӕн радзурдзынӕ цымыдисаг цау. Ацы аз дыл ӕрцыди, уый ды уыдтӕ йӕ архайӕг, йӕ сӕйраг хъайтар. Цы уыди, уый ма радзур. Кӕд? Уыцы хабар цыди сӕрдыгон. Уыдтӕн доны был. Мӕ иу хицауад... Хъӕумӕ хӕстӕг ӕви кӕм уыдтӕ? Хъӕумӕ хӕстӕг уыдтӕ ӕви кӕм? Хъӕуӕй гыццыл дарддӕр уыди. Мӕ хистӕрӕй баззадтӕн Елхотовские озераты. Ӕмӕ ауыдтон, лӕг ныгъуылгӕ кӕны. Йе мбалмӕ бацыдтӕн ӕмӕ йӕ бафарстон, ленк кӕнын зоны? Мӕ куы мын загъта, нӕ, уӕд ӕм балыгътӕн, мӕ донмӕ бабырыдтӕн. Ме фелвӕстон уырдыгӕй. Ма Ерусы хъуыддаг куы рцыди, уӕд ӕвӕццӕгӕн адӕймаг хъуыды дӕр нӕ фӕкӕна, ма фервӕзын кӕнон. Автоматикон ӕгъдауӕй ӕвӕццӕгӕн фӕхъуыды кӕна адӕймаг, нӕ? Ер дӕуӕн де нкъарӕнтӕ цавӕр уыдысты, цӕуыл хъуыды кодтай, Ерусы хъуыддӕгтӕ куы кодтай, мӕнӕй фервӕзын кӕнон, зӕгъгӕ, еуӕд? Ницӕуыл хъуыды кодтон. Ӕрмӕстдӕр Ӕрмӕстдӕр домӕ бабырын ӕмӕ фелвасын уырдыгӕй. Ӕмӕ цӕйбӕрц уыди былӕй доны мидӕг цал метры уыди дарддӕр? Иу аст метр уыди. Иу аст метры. Ӕмӕ ма уымӕ бахӕццӕ уӕвын дӕр хъуыди дӕхицӕн дӕр. Дӕхӕдӕг ленк кӕнын хорз ленк кӕныс? Афтӕ, гыццыл зон. Уый дын диссаг. Дӕхӕдӕг дӕр ма ленк кӕнын хорз нӕ зоныс? Афтӕмӕй ирвӕзын кӕнынмӕ балӕгӕрста донмӕ. Кӕс-ма. Ӕмӕ дзы найӕн и? Найӕн дзы нӕй. Тӕрсгӕ дзы фӕкодтам, афтӕмӕй ныххауди донмӕ. А, нӕлгоймаг фӕтарстмӕ донмӕ ныххауди, маст метр аленк кодта. Хорз фӕтарсти уӕдӕ. Зӕгъ-ма, Тамерлан, ер афӕдзы дӕргъы нӕ Йосы цау дӕуӕн дӕ царды ӕппӕты зынгӕдӕр мӕ ирддӕр уыди? На, сӕнгӕс. Ер ма дыл хорзӕй цы рцыди? Красный дипломыл сӕ ахуыр кӕнын. Уыцы аз дзӕбӕх сахуыр кодтон. Цавӕр дӕсныйадыл ахуыр кӕныс? Спасателыл. Ага, уӕдӕ ма практикон ӕгъдауӕй йӕ зонддзинӕдтӕ дӕр равдыста. Ныр дӕ ленк кӕнын хуыздӕр сахуыр кӕнын хъӕуы. Уымӕй фӕлварыны дӕтдзынӕ ленк кӕнынӕй? Сахуыр кӕндзӕн. Мӕ дын исчи уыди ахӕм ӕмӕ кӕмӕ кастӕ, гӕнӕн ис мӕ кӕлдӕр, кӕмӕдӕр кӕсгӕ равзӕрстай дӕхицӕн уыцы дӕсныйад? Офицерӕй мӕ фӕндыдис фин. Мӕ Мӕ дядька уыди офицер, уымӕ гӕсгӕ. Зӕгъ-ма, Тамерлан, ног азмӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Мит Ӕндӕртӕм ницы бӕллиц и? Цы бӕллиц мӕм уый мӕ къухы бафтаудзӕн, уый зонын. Диплом райсын? Диплом дӕр райсдзӕн, ууыл ныхас дӕр нӕй. Тӕхудиаг ё иттӕг хорз ныхас загътай, мӕ зӕрдӕмӕ ды куы фӕцыди, уымӕ йыл дызӕрдыг дӕр нӕ кӕны. Йӕ бӕллицӕй къухы бафтдзӕн уый. Бантысӕд дын, Тамерлан. Фӕлӕ дӕ нырма афтӕ нӕма уадздзыстӕм. Тӕккӕ мах демӕ ахъаздзыстӕм хъазтӕй. Ды нӕ уый байхъусдзынӕ махӕн нӕ фарстытӕн. Ӕмӕ уыдзысты ахӕм ӕххуысгӕнӕг фарстытӕ. Мӕ сын ды дзуапп дӕтдзынӕ. Раст дзуапп куы радтай? Тамерлан, дӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы къопп ам хуымӕтӕджы вӕрд и? Нӕй. Махӕй сӕрмагонд ӕрцӕттӕ кодта. Уӕлдайдӕр ног азы хӕдразмӕ, нӕ? Фарст, дзуапп. Фарст, дзуапп. Кӕд раст дзуапп радтай, уӕд къоппы цы уый дӕхи фӕци. Тамерлан, къоппы хуылфы цы ис, уый у цыппӕрдигъон. Йӕхӕдӕг нӕ айхи кой нӕ кӕнын ныртӕккӕ, къоппӕн йӕхи кой. Ницы хъуыдытӕ дӕм фӕзынди? Цыфӕнды дзуапп дӕр уал ратт. Мидӕгӕй къоппытӕ цыппар. Къоппытӕ йын хъӕуы. А, къопп, къопп дзы ма, нӕ афтӕ зӕгъыс. Хорз иннӕ ӕххуысгӕнӕн фарст дын. Уыцы цыппӕрдигъон дзаума ис ӕнцъылд кӕнӕн. Уый фольга ӕви исты ахӕм. Цыппӕрдигъон джесты гӕбазӕй хоны лыстӕг жест. Дарддӕр раст нӕма у? Нӕма у. Зӕгъӕм, цы дзы ис, уый ис рафӕлдах-бафӕлдах кӕнӕн дӕр. Хъазы. Фӕлдахӕны ис. Цыппӕрдигъон, ис ӕй нынцъылдтӕ кӕнӕн, ис ӕй рафӕлдах-бафӕлдах кӕнӕн. Чиныг. Куыд кӕнӕм? Хорз, иу ахӕм хуысгӕнӕн фарстмӕ хӕстӕгӕн бацыдтӕ. Ис дзы фыссӕн ӕмӕ йӕ сыфтӕ скъуынӕн? Херчинджы сыфтӕ скъуынӕн нӕй. Календар или ежедневник. О, фӕхӕстӕгдӕр ӕм. Фӕхӕстӕг, йӕ сыфтӕ рауай-бауай кӕн. Людӕ зӕгъӕн ӕмӕ йӕ базыдтай. Ис дзы фыссӕн ӕмӕ йын йӕ сыфтӕ скъуынӕн. Науӕй ежедневник кӕй загътай, нӕ алы бон кӕмты фӕнысан кӕнынц, уый нӕу, фӕлӕ у блокнот. Фӕлӕ науӕй хӕстӕг бацыдтӕ, раст дзуапмӕ бафси. Мӕнӕ дын ахӕм лӕвар, лӕвар дын ӕй кӕнӕм. Ног азы мӕнӕ дзы гыццыл чызг дзуары ангел кӕй хонынц, ныв, мӕ дын ӕххуысгӕнӕг уӕдай дӕр, фӕлӕ дӕ нырма нӕма уадзӕм, Тамерлан. Мӕнӕ йӕ та нын сты ахӕм фыстытӕ. Арфӕтӕ. Арфӕтӕ дӕр о, фӕлӕ афӕдзы дӕргъы дыл цы рцӕудзӕн мӕ дын куыд рауайдзӕн, йе уый ӕвдисӕг фыстытӕ. Равзарыс дӕхӕдӕг иу сисӕй ӕмӕ йӕ куыд сӕрӕн дӕ, афтӕ йӕ сӕрӕн тыхт ракӕ, ӕмӕ нын ӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд бакӕс, мӕ мах дӕр базонӕм, цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы Гуырцъыты Тамерланмӕ 2012 азы. Хъӕрӕй ма бакӕс, цымӕ цы у? Нӕ йе сдзурын? Уадз ма афтӕ баззайа. Кӕс-ма, кӕс-ма. Уый дӕр хорз. Тамерлан, ӕрмӕ раст бафӕндыди, куы дӕ ферох уаид, уый. На уый хорз у. Хорз у, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Бузныг, Тамерлан. Ӕвӕццӕгӕн дзы амонды кой и. Базыдтон ӕй, кӕс-ма. Хорз, Тамерлан, стыр бузныг. Стыр бузныг. Уӕдӕ дарддӕр нӕ студийы йӕ куыст кӕны, нӕ дарддӕр уазджытӕн ныхас бар ратдзыстӕм. Уыдон та сты адӕмон кафты фӕзминаг ансамбль «Ар-Тар», сӕ аивадон разамонӕг Зукъаты Алена. Алена, гас нӕм цу, бӕрӕгбӕтты хорзӕх. Уӕ ном арт агурынц ме мкусджытӕ ӕмӕ тынг ахсджиагӕй мах фӕнды базонын уӕ ном арт, ар цӕмӕ гӕсгӕ схуыдтат? Фондз азы размӕ мӕ хъуыды ӕрцыди скӕнын ирон национ кафты студи. Мӕ хъуыды кӕнын райдыдтам, цавӕр ном ыл сӕвӕрӕм нӕ кафджыты къордыл. Мӕ бирӕ бирӕ хъуыды кодтам, мӕ равзӕрстон артар. Кӕцы арт у судзгӕ цырагъ, арта цӕхӕр, кӕцы райгуырдзӕн арт. Арт, ар. Ирӕй зондзыстӕм. Уырыссагау порождающий огонь. Мӕ сымах дӕр фӕдыл судзгӕ сценӕтӕ ныууадзут, фӕкафыдут. Кӕс-ма, Алена, фондз азы размӕ райгуырди уӕ студи, райстай ӕмӕ куыстай, абон дӕр ма кусыс бынтон сабитимӕ, ӕмӕ дын зын нӕ вӕййы? Тынг зын вӕййы гыццылтимӕ кусын. Кӕугӕ дӕр фӕкӕнынц, хъазгӕ дӕр семӕ фӕкӕнын, фӕлӕ дӕ куыст куы уарзай, сывӕллӕтты куы уарзай, уӕд дын алцыдӕр. Кафгӕ кафын ӕрсабыр вӕййынц. Ис уын уӕлахизтӕ дӕр, фӕархайут конкурсты, фестивальты. Абон къухы цы бафтыди? Фондз азмӕ мах уыдыстӕм Санкт-Петербургы, Мӕскуыйы, Сочи, Минводы, Бакуйы, Турчы. Иу аз, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ хатт вӕййӕм Турчы. Фестивальты, да? Ер сӕрды хъавӕм ацӕуӕм уже Европӕмӕ, Италимӕ. О. Емон бантысӕд. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕ абон фӕнды бузныг зӕгъын дӕ коллективы номӕй, дӕ студийы номӕй, ис ахӕм адӕмтӕ. Сӕ ныййарджытӕн дӕр тынг нын ӕххуыс кӕнынц, иу бинонты цард кӕнӕм. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у, мӕ разы ахӕм сывӕллӕттӕ, ныййарджытӕ кӕй, ме мбӕлттӕ дӕр. Сывӕллӕтты уарзыс ӕмӕ семӕ кусыс, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ног бонтӕ уӕлдай цавӕрдӕр рухс дӕттынц. Дӕуӕн дӕр ӕмӕ уыдонӕн дӕр афтӕ у? Афтӕ у, афтӕ. Емӕ уыцы рухсӕй ныртӕккӕ фӕхайджын кӕнӕм, чи нӕм кӕсы, уыдоны се ппӕты дӕр. Ӕхсызгонӕй ансамбль «Артар» нӕ размӕ рахӕсдзӕнис рагон цардӕй гыццыл ныв. Уӕ хорзӕхӕй бакӕсӕм сӕм. Бузныг дын ӕмӕ бӕрӕгбӕтты хорзӕх. Мах дӕр. Юра, дӕуӕй афтӕ мӕнӕм Хуссар Ирыстонӕй не рхӕццӕ арты цӕхӕр. Бауырныдта Людӕ, дызӕрдыг дӕр ыл нӕ кодтон. Ног азы къӕсӕрыл ӕцӕг диссаджы цау ӕрцыди рагӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ дӕр чи нал касти, уыцы адӕмыл. Сцымыдистӕ кодтон, Юра. Мӕ цъӕхбыл хауы. Ма кӕн, зӕгъ мын ӕй, науӕд дӕ зӕрдӕмӕ хӕсдзынӕ. Хорз уӕдӕ, кӕсӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕгмӕ бацӕттӕ нын ӕй кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенттӕ. Бакӕсӕм. Ног аз ӕрбалӕууы ӕмӕ алчидӕр йӕ мидхъуыдыты цавӕрдӕр бӕллицтӕ нывӕнды. Разындзӕни ахӕмтӕ, чи фӕзӕгъы, алы хатт нӕ рауайы, цӕмӕй къухы бафтой. Фӕлӕ къаддӕр не сты, бирӕбӕрцӕй ӕнхъӕл цӕмӕй нӕ уыдысты, уӕд цы фӕндтӕ кӕмӕн сыххӕст сты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты кусӕг Джиоты Алена дӕс азы дӕргъы ӕрвылаз дӕр ӕрмӕстдӕр иу сусӕг бӕллиц хаста йӕ зӕрдӕйы. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ куысты уӕлхъус куы балӕуд, уӕддӕр йӕ хъуыдыйӕ нӕ хицӕн кодта, йӕхицӕн-иу ныфсытӕ ӕвӕрдта ӕмӕ йӕ архайд дарддӕр кодта. Ам райдыдтон кусын 2007 азӕй фӕстӕмӕ, 13 аз кусын. Фыццаг райдыдтон кусын канцелярийӕ, ӕхсӕз азы та кусын учебно-методический отдела. Алена йӕ цард куы байкодта Тедеты Таймуразимӕ, уӕдӕй рацыд 16 азы. Хъӕрмуд бинонтӕ уӕдӕй раджы онг цардысты ӕххуырст фатертӕ ивгӕйӕ. Уый сын сӕ ахастытӕ ӕнгомдӕр цы кодта, ӕндӕр сын ничердӕм ӕндӕвта. Фӕзынд сын дыууӕ фырыхъулы хуызӕн фырт. Хи хӕдзар сын кӕд уыдзӕн, уымӕ бӕлгӕйӕ сӕ цард кодтой. Азтӕ азты ивтой, иу фатер иннӕйы, сӕ ныфс-иу цыдӕр рӕстӕг ӕрбайсӕфт, фӕлӕ цыбыр къух царды фадат нӕ уыд хи тыхтӕй самал кӕнын цӕрӕн бынат. Мӕ бинонтӕм куы рцыдтӕн, уӕд афтӕ ма сын сӕхи хӕдзар нӕ уыдис. Дӕс азы бӕрслӕн очереды хӕдзармӕ, мӕ 16 азы та сардыстӕм ххуырст хӕдзӕртты. Алы дыууӕ аз дӕр-иу нын загътой, нӕуӕгӕй-иу саразын документтӕ ӕмӕ-иу алхатт дӕр ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Фӕндыд-иу мӕ, ныфс-иу мӕ уыди райсджынӕн. Джиоты Аленӕ уыйбӕрц хъармӕ ирон уӕздан чызг удварн цыдис ӕмӕ адӕмы хъуыдыты ӕфтыд. Цымӕ цӕмӕн афтӕ раст, ӕнӕхин адӕймаг йӕ бӕллицмӕ азты сӕрты хизы, кӕмӕндӕрты та цӕттӕ вӕййынц ӕмӕ сӕ цӕттӕ цардӕй цӕрын нӕ базонынц. Ног 2020 азы хӕдразмӕ цины хабар ӕрбамбӕлд Тедеты бинонтыл. Хуссар Ирыстоны президент Бибилты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ инвестицион программӕмӕ гӕсгӕ цы хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон цӕмӕй уӕрст ссыдаиккой, тыхстдӕр чи уыд, ахӕм бинонтыл. Уыцы номхыгъдты разындысты нӕ алӕвӕрдты хъайтартӕ дӕр. Хӕрзгӕнӕг сын фӕцис фатеры хицау баистут, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады исӕн къорд фӕуазӕг сты ацы уӕздан бинонтӕм, цӕмӕй нӕхи цӕстӕй фенӕм сӕ циндзинад. Вадик, зӕгъ-ма мын ӕй, куы базыдтай хӕдзар кӕй райстат, уӕд дын цы хуызӕн ӕнкъарӕнтӕ уыди? Мӕ мад ӕрбацыди хӕдзармӕ ӕмӕ мын дзуры: Уӕдӕй нын нӕхи хӕдзар. Мах райдтам цин кӕн. Ӕз куыддӕр ӕрбахызтӕн, афтӕ куыд уарзын музыкӕ мӕхӕдӕг дӕр тынг. Мӕ куы ӕрбахызтӕн, уӕд фыццаг федтон Долимӕ, мӕ хъус ӕрдардтон. Цӕгъдыс Долийыл, нӕ? Дӕ бон у ацӕгъдай нын. Мӕ цалынмӕ нын ды цӕгъдай, уӕдмӕ мах та заз бӕлас барӕсугъдтӕ кӕндзыстӕм. Уый тыххӕй мӕ тагъд ӕрбалӕудзӕнис нӕуӕг аз. Махӕй зонӕм алы аз дӕр нӕуӕг азы иу дын бӕллиц кӕй уыдис дӕуӕн дӕ бинонтӕн хӕдзар райсын. Ныр хӕдзар райстат. Ацы нӕуӕг азы та дын цы бӕллиц уыдзӕни? Ӕрдӕбонты ма загътон, зӕгъын, Ирын ашы нӕуӕг азмӕ ӕндӕр бӕллицмӕ ӕрхъуыды кӕнын. Фӕнды мӕ зӕгъӕн, бузныг махӕн ашы егъау лӕвар чи бакодта уыцы адӕмӕн, ӕмӕ ма хӕдзары хицау чи нӕу, уыдонӕн дӕр нӕ газы сӕ зӕрдӕтӕ куыд барухс уой. Хъарм ӕмӕ ӕввонг ӕнкъарӕнтимӕ здӕхтыстӕм ацы фӕрнджын хӕдзарӕй, нӕ зӕрдӕтӕ уын зӕгъӕд, цӕмӕй уӕ алкӕй арф, рӕсугъд ӕмӕ ӕмбӕхст бӕллиц ӕххӕст кӕна. Ног аз ног хӕрзиуджытӕ ӕрхӕссӕт уе ппӕтӕн дӕр. Ацы фӕззӕг Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдта бархионтӕн ӕххуысгӕнӕг центр. Уымӕн йӕ архайд баст уыдзӕн ӕрдзон фӕзындтыты фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынимӕ ӕмӕ адӕмы ӕдас кӕнынимӕ. Нырма уал центр Цӕгат Кавказы у иунӕг. Уӕдӕ уыцы хорзӕх нӕ республикӕйы фӕсивӕды къухы куыд бафтыд ӕмӕ сӕ размӕ цы хӕстӕ вӕрынц, уый тыххӕй бафӕрсдзыстӕм. ирвӕзынгӕнджыты корпусы уӕнгты сӕхи. Табуафси, саккаг нӕм кӕнут. Бахизут ма нӕм мидӕмӕ. Ӕрбацыдысты ирвӕзынгӕнджытӕ Мӕзлаты Аслӕнбег ӕмӕ Биганаты Дмитрий. Ӕмӕ нӕм афтид къухӕй не рбацыдысты. Бузныг. Хай та мах фӕци. Арты хай мах. Бузныг. Лана, кӕд гӕнӕн и, уӕд дӕ хорзӕхӕй нӕ арты хай нын нӕ къонайы цур ӕрывӕр. Бузныг. Ӕмӕ ма иу мандарин. Уый дӕр райс. Дӕ бон фылдӕр дӕр райсын уым чызджытӕ цалӕй сты. Нӕма сӕххормаг стут? Йӕхи кой бакодта, хӕм ма уын уыд адӕттон. Куыд рауади, афтӕ ма Цӕгат Кавказы сымах систут иунӕгтӕ цавӕр ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй? Уыдис грантты конкурс ӕмӕ рамбылдтам, проект ныффыстам, нӕ рамбылдтам. Ӕмӕ ма нын баххуыс кодта, ну, Росмолодежи грантты конкурсты уыдысты ӕмӕ ма нын баххуыс кодтой президентский грантӕй дӕр. Ӕмӕ уыдоны руаджы, уыдоны фӕрцы байгом кодтам ресурсный центр, мы йыл кусӕм. Ныр дӕр ма дзы цыдӕр куысттӕ цӕуынц, афтӕ, фӕлӕ уже нӕ куыст кӕнӕм фыццаг хуыз куыд... Зын уавӕрты чи бахауд, уыдонӕн, нӕ? Мӕнӕ сӕгӕй искӕй фервӕзын кӕнут, мӕнӕ цыдӕр ӕвӕстиат цау ӕрцыди, ӕнӕнхъӕлӕджы цау. Дмитрий афӕрсӕм, кӕй фервӕзын кӕнут, кӕдӕм фӕцӕй тындзут? Кӕддӕриддӕр ӕххуыс фӕхъӕуы мӕ уыдонӕн нӕ бон цы у, уый баххуыс кӕнӕм. Куы нын ӕй фӕхабар кӕнынц, ну, нӕ центр куы байгом уа, уӕд нын уыдзӕни вызовтӕ, куыд ӕцӕг спасательтӕн, афтӕ. Мӕ нырма цӕг нӕма стут? Цӕг стӕм, фӕлӕ чидӕртӕ сты, чидӕртӕ нӕ. Цӕмӕй ӕцӕг спасатель суай, уымӕн хъӕуы дыууӕ мӕйы ахуыр кӕнын, ӕртӕ экзамены раттын, мӕстиод спасательтӕ ӕртымбыл вӕййынц мӕ ацос аттестаци. Аттестаци куы ацуай, уӕд дӕ ӕстӕг спасатель. Аслан, уыцы гранттӕ ӕхцайӕ бӕрцӕй та цас уыдысты? 11 милуаны ма 200 мины. Аха-ха. Ацы ма фӕбӕлвырддӕр кӕмӕ цы цӕуылты бахардз кодтат? Дынджыр помещени ГМИ базел нын радтой, фӕлӕ у ӕнӕзылд. Ремонт дзы ӕппындӕр дӕр нӕй, ӕмӕ ууыл архайынц ер цы куысты нӕм цы уыдон фылдӕр ер. Ме цалцӕг дӕр уыцы хцайы кӕндзыстут? О, мӕ хъуамӕ уже январы нӕ куысты иуылдӕр фӕуой ӕмӕ байгом уыдзыстӕм. Ир ӕрдӕбон афтӕ загъта Дмитрий, ӕмӕ иутӕ сты ӕцӕг ирвӕзынгӕнджытӕ, иннӕтӕ бынтон ирвӕзынгӕнджытӕ нӕма сты. Ер, зӕгъӕм, иу афтӕ ахӕм хатдзӕг куы скӕнӕм, Асланбегыл ис сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, ирвӕзынгӕнӕджы уӕлӕдарӕс Дмитрий Йыл дӕр. Фыстыл ис ӕппӕт уӕрӕсейон студентон ирвӕзынгӕнджыты корпус. Домасӕг ирвӕзынгӕнӕг нӕма дӕ? Дӕн, фӕлӕ ӕз ма ноджы курстӕ ацыдтӕн, цӕмӕй фыццаг ӕххуыс амонынмӕ дӕс адӕймагы дзы ГМИ ацыдис, мӕ ӕз дӕн сӕ астӕу уыцы дӕс адӕймагӕн. Цыдыстӕм ӕй ӕртӕ боны райсомӕй мӕ изӕрмӕ. Мӕ йӕ рахуыр кӕндзыстӕм, скъолаты цӕудзыстӕм, институтты, мӕ адӕм ахуыр кӕндзыстӕм фыццаг ӕххуысы. Сывӕллӕттӕн ома скъоладзаутӕн. Гыццыл ма ӕндӕрхуызон афӕрсон. Дмитрий, дӕ дарӕс кӕд раивдзынӕ уӕртӕ ахӕм хуызджын? Мӕнӕн дӕр мӕ дарӕс цӕттӕ кӕны, мӕ куы рбацуа, уӕд ӕз дӕр мӕхи аивдзынӕн. Зӕгъут-ма, ис нӕм ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад, уым ирвӕзынгӕнджытӕй йӕ тӕккӕ дзаг, сымах та ма уӕд цӕмӕ бахъуыди центр саразын? Уыдонӕн мах сӕ куыстмӕ, ну, хауӕм сӕм, фӕлӕ гыццыл ӕндӕрхуызӕн уыдзӕни махӕн нӕ куыст. Мах цӕмӕй адӕмы хсӕн, адӕмӕн уӕддӕр йӕ зӕрдӕ фӕриссы, исты хабар куы рцӕуы, уӕд ма дзы вӕййы ахӕм адӕм, кӕдон фӕфӕнды ххуыс кӕнын. Мах бархийӕ кӕй фӕнддзӕни ххуыс кӕнын, уыдон ахуыр кӕндзыстӕм, цӕмӕй профессионалты ма хъыгдарой сӕ куыст кӕнынмӕ. Гыццыл исты ӕххуыс сын куыд бакӕнӕм хотя бы. Ома адӕмӕн сымах ӕмбарын кӕндзыстут мӕнӕ хуымӕтӕг цӕрджытӕн, мӕнӕ Юрӕйӕн мӕнӕн, мӕнӕ чызджытӕн фӕсте къонайы цур чи бады, уыдонӕн ӕнӕнхъӕлджы цау куы рцӕуа, уӕд хъуамӕ сымах уӕхи дарат афтӕ ма афтӕ. Уӕ нысан уый у? Бӕрцӕй та цал стут? Бирӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ бон у фылдӕр суӕвын. Фӕлӕ гыццылӕй дӕр не стӕм. Иу ахӕм хъуыддаг. Нӕ куысты бадӕм ӕмӕ чызджытӕй чидӕр афтӕ зӕгъы, мӕнӕ дам нӕ сыхӕгтӕм арӕзтад цӕуы, хӕдзӕрттӕ дзы аразынц. Ӕмӕ дзы кӕмдӕр гӕдыйы цъис-цъис цӕуы. Кӕдӕм дӕм фӕхабар кӕнон, кӕмӕн фехъусын кӕнон. Мӕ йын загъта, мын хъӕуы уавӕрты министрадмӕ бадзур, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мах бадзырдтам сымах центрмӕ. Уӕд баххуыс кӕндзыстут? Тагъд рӕстӕджы махӕн дӕр уыдзӕни нӕ бон ахӕм вызовтӕм цӕуын, уый тыххӕн махмӕ и машинӕ, мӕ дзы ис оборудовани. Махӕн дӕр нӕ бон уыдзӕни тагъд рӕстӕджы, мӕнӕ январы кӕрон или январы астӕу, может, даже уже уже нӕ бон уыдзӕни Гӕдыты ирвӕзын кӕнын. Кӕй фӕнды? Гӕдыты нӕ. Хорз, гӕды у сырддон цъиу куы ауыдта. Сырддон цъиу. Ма йыл цы хъуамӕ ӕрцӕуа, ӕмӕ ирвӕзын кӕнын бахъуыди? Ма цӕугӕ-цӕуын цӕугӕ-цӕуын хӕдтулгӕйы авгуылы Уымӕй ницуал пайда и. Нӕ, мӕ бынтон ахӕм цыд чи нӕ кодта, ахӕм хӕдтулгӕ. Йӕ къах ын фӕсаста. О, йӕ къах басаста. Хуыцау бахиз. Мигалкӕтимӕ ветеринармӕ баласта. Хорз. Аслан, ӕмӕ цы куыст кӕнут, уый лӕвар кӕнут ӕви? Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕндӕр куыд? Ага. Аслан, зӕгъ-ма, мӕнӕ сымах цы куыст кӕнут, уыдон сты ӕгас Уӕрӕсейы алы регионы дӕр ӕви куыд? Алы регионы дӕр не сты, фӕлӕ сты бирӕ регионты. Кӕддӕр уыдтӕ нӕхи кусӕг дӕр, тынг дӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, афӕндараст кодтам ӕфсадмӕ, фӕстӕмӕ сыздӕхтӕ. Цы рцыди, цы дӕм цы фӕивта, афтӕ дӕ зондахасты ӕмӕ телеуынынады дӕ къух цӕмӕ сивтай? Ну, фӕндыди мӕхи зӕрдӕ дӕр ардӕм хсайдта, тынг, тынг ыл фӕсмон кодтон. Ӕмӕ уже фсады куы уыдтӕн, уӕд, уӕд мӕм ме рдхорд ӕрбадзырдта, дам, афтӕ, афтӕ рамбылдтам грант, ӕмӕ, дам, мӕ де ххуыс хъӕудзӕни. Ӕмӕ загъта, цы уый зонут телеуынынад? Мӕ фӕсмон нӕ кӕныс, ирвӕзынгӕнджыты къордмӕ кӕй бацыдтӕ, телеуынынады кӕй нал кусыс, ууыл? Куыд ыл и фӕсмон кӕнӕн, ага? Рӕзын хъӕуы. Ям нӕ фелхыскъ кодта, телеуынынады нӕ рӕзын. Ну, Ирыны куыд зӕгъон, раст, цӕмӕй ма мах бамбарӕм. Нӕ хӕрам дӕм нӕ фӕуыдзыстӕм, ма тӕрс. Ома, Царды уӕрӕхдӕр фӕндӕгтӕ дӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ. О. Юра, мӕнӕ нын нӕ арты къона чи хъахъхъӕны? Нӕхи уыцы чызджыты дӕр ма афӕрсӕм. Чызджытӕ, цавӕр фарст ис сымахмӕ нӕ ирвӕзынгӕнджытӕм? Вообще. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Ӕцӕгӕн мӕнӕй нӕ. Ӕмӕ уӕдӕ саулохон февнал. Иронау ӕви дыгуронау? Куыддӕриддӕр дӕ фӕнды, афтӕ. Хорз, Аслан, гъер мӕнӕн дӕр ис ахӕм зонгӕтӕ, мӕнӕ сымах цы куыст кӕнут, уыдон дӕр уыцы куыст кӕнынц, нӕ? Мӕ мын афтӕ дзырдтой, кӕддӕр статистикӕмӕ гӕсгӕ, дам, кӕд ӕмӕ Мӕскуыйы афӕдзмӕ 1000 зын цау ӕрцӕуы, ома бахъӕуы сӕ ӕххуыс сӕ бахъӕуы, нӕ сымах ӕххуыс, уӕд Ирыстоны та афӕдзмӕ фондз кӕнӕ дӕсны, мӕ, дам, махмӕ, мах кусджытӕм практикӕ ис гыццылдӕр, кӕд ӕмӕ уыдон сты рӕвдздӕр ахӕм цауты. Афтӕ арӕх рауайы ӕмӕ зынгсирвӕзы ма ӕрбацӕу, ӕххуысгӕнджытӕ ӕрбацӕуынц, ӕмӕ уый фӕстӕ адӕм фӕхъаст кӕнынц, ома, дам, сӕхи хорз нӕ равдыстой, рӕвдз нӕ уыдысты, нӕ? Сӕрӕн нӕ уыдысты, о. Ер уый тыххӕй дӕ бон цы зӕгъын у? Практикӕ хъӕуы, цӕмӕй ӕдзухдӕр цыдӕр ахӕм цаутӕ цӕуа ӕмӕ дӕхиуыл кусай? Ӕнӕмӕнгӕй практикӕ хъӕуы ӕмӕ ахӕм фадат вӕййы. Мӕнӕ ӕрӕджы, хӕрзӕрӕджы нын уыдис форум «Вектор спасения Кавказа», уый дӕр скодтам мах, махмӕ, Цъӕйы. Тагъд рӕстӕджы дӕр скӕндзыстӕм дыккаг форум. Лана афтӕ зӕгъынмӕ хъавы, ацӕут лӕппутӕ Мӕскуымӕ, уымӕ кусут, мӕнӕ фӕстӕмӕ рыздӕхдзыстут. Иу хатт ацыди, уыцырдӕм мӕ федтай, фӕстӕмӕ нал раздӕхт телеуынынадмӕ. Нӕ уый уӕ къухы бирӕтӕ бафтдзӕни, сӕрӕн лӕппуты каст кӕнут. Фӕлӕуу, Алинӕйы зӕрдӕхудты ма цу, цыдӕр фарст. Басам дӕттӕм нырма, о, табуафси, Алина. Цы фӕдӕ? Чызджытӕ архайыс мах Ис нӕм, ис чызджытӕ дӕр нӕм архайынц. Цӕмӕй нӕ загътай, ныр уый дӕр уырдӕм ныййарц уыдзӕни. Тӕккӕ райсом. Табуафси. Уӕ ныййарджытӕ, уӕ бинонтӕ тыхсгӕ нӕ фӕкӕнынц, стӕй уӕ Уымӕн та Дмитрий цавӕр зӕрдӕимӕ арвитынц уӕ куыстмӕ? Тыхсгӕ куы нӕ фӕкӕнынц, алы ныййарӕг дӕр йӕ сывӕллоныл тыхсы. Фӕлӕ сӕм чи хъусы, нӕ? Фӕлӕ махӕн нӕ зӕрдӕйы цы уӕддӕр уымӕ тырнӕм адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Ницы уӕ бауромдзӕн. Йемӕ уым афӕдзы дӕргъы сымахмӕ цы ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн, уый ныртӕккӕ уӕ бон базонын у. Мӕнӕ ацы чысыл ӕрттиваг голлагӕй куы сисат, мӕнӕ дзы цы ӕмбӕхст фыстытӕ и, уый. Табуафси Аслан иу дзы сис, мӕнӕ нӕй бакӕс, кӕд гӕнӕн и, уӕд уӕндондӕрӕй февнал. Дмитрий, ды дӕр афтӕ. Мӕнмӕ дӕр зымбыл. О, ды ирвӕзынгӕнӕг нӕ дӕ? Иугӕр дын дарӕс нӕма радтой, уӕд Цымӕ циу? Ног азы дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног хӕрзтӕ, дӕ зӕрдӕйы цы ис, уый сӕххӕст уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы университеты, хӕххон металлургон университеты сын цы бӕстыхай и, уый хъуамӕ байгом уа. Мӕ бынӕттон уый. Бӕстонӕй. Дмитрий. Мӕнӕн рӕсугъддӕр у. Алы бӕрӕгбон дӕр ӕрвитдзынӕ, зынаргъ дын чи у, уыцы адӕмимӕ. Асланӕй дам мын хуыздӕр у, Асланӕн ӕвзӕрдӕр куы нӕ у. Хорздзинад, уый дӕр бирӕ аргъ у. Бузныг уыд, абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Ног азы къӕсӕрыл уӕ фӕндтӕ ног азы куыд сыххӕст уой, уӕ ӕппӕт фӕндтӕ дӕр. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ ӕнӕнизӕй куыд цӕрат, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ног аз ног хӕрзтӕ ӕрбахӕссӕд. Ӕртӕ сахаты бӕсты иу. Ахӕм рӕстӕг хардз кӕнын хъӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ цӕугӕйӕ. Фӕлӕ Людӕ, уый уыдзӕн, ног фӕндаг куы срӕвдз уа, уӕд. Ӕмӕ йӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм куыд мах, афтӕ мӕздӕггӕгтӕ дӕр. Не мкусӕг Къацты Иринӕ та нӕ фӕзивӕг кодта ӕмӕ артагур ацыд раст Мӕздӕгмӕ. Ног азы къӕбиц цӕмӕй фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн, уый ма фенӕм иу ран. Мӕнӕ Новогеоргиевскы хъӕуы цӕрӕм ам райгуырдтӕн ацы хъӕуы. Нӕ фыд та ӕрлыгъди Куырттаты комӕй Къадатӕй. Ӕмӕ ам цӕрӕм, хистӕртӕ нал сты, фӕлӕ ермӕнӕ мах стӕм Таучелон, мӕ бинойнаг ӕмӕ нӕ Мӕнӕ ирон хъӕуккаг хӕдзар куыд у, афтӕ. Афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ цӕрӕм, мӕнӕ нӕм ницы. Вӕййы нӕм, куы нӕ нӕм вӕййы. Ӕз ын цӕхӕрадонмӕ нӕ фӕкомын, та фӕзӕгъы цоммӕ, исты ахӕм, мӕ та фӕхыл вӕййӕм, мӕ та бафидауӕм. Уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй, цард цард у, афтӕ ӕнӕ ӕнӕ скоммӕгӕстӕн. Гыццылӕй адӕймаг йӕ хӕдзары цы фена, цы гъдау ма цы йӕ уыдӕттӕ рахӕссы. Нӕ цард куы баиу кодтам, уӕд нын чызгмӕ дыууӕ лӕппуйы рантысти. Мӕ чызг дӕр смой кодта, хистӕр лӕппу та Дзӕуджыхъӕуы, йӕ кӕстӕр мӕнӕ махимӕ цӕры ам. Йа афтӕ стӕм, ӕнгом цӕрӕм, нӕ лӕппу ӕртӕ фсӕддон лӕг у, ӕфсады службӕ кӕны. Нӕ чындзы тыххӕй та афтӕ зӕгъын куы нӕм ӕрцыди, уӕд нӕ мады мӕ фыды номӕй нӕм дзуры абон онг. Йе нын абоны онг чызджы хуызӕн у, сӕ цӕрӕнбон бирӕ чи схъомыл кодта, уыдонӕн дӕр. Нӕ хъӕбулы хъӕбултӕм авд азы мӕрдӕг хистӕр уыди лӕппу, фӕлӕ ма уымӕн уым зӕгъгӕ, гъемӕ нӕй, нӕ нын лӕвӕрдта Хуыцау. Фӕцыдыстӕм дзуӕртты бынмӕ дӕр, аргъуантӕм дӕр. Иу ран дӕр нал ныууагътой, мӕгуыр. Гъемӕ мын гъер балӕвар кодта Хуыцау. Чызг ӕмӕ лӕппу иу дӕр нӕ фӕлӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕмбырд уыди, мӕнӕ кувӕг лӕгтӕ кӕм сты, дзуарӕн лӕггад чи кӕны, уыдон ӕмбырд уыдис. Мӕ мӕн ардгӕ арвыстой, дзуары лӕг нӕ дӕн, фӕлӕ уым ӕмбырды уыдтӕн. Мады зӕд Куырттаты комы чи, уый цы лӕг уым уыдис, Хъамболат, Цгъойты. Ӕртӕ азы иуӕрдӕм фӕзылдысты фӕд-фӕдыл ӕртӕдзыхонимӕ. Ардӕм дӕр иу хай ӕрхастой, ӕмӕ мах дӕр табу кодтам, ӕмӕ цы ног аз къӕсӕрыл тастӕм мӕнӕ. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ахӕм кӕстӕртӕ куыд дӕтта, махӕн нӕ ирон ӕгъдау еуи мидӕг ис, ӕмӕ махӕн ахӕм лӕвар бакодта. Ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр уыдон зӕрдӕйы рухс нӕ сты. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, сылгоймаджы амонд ой у, сывӕллоны ма алчидӕр уыцы амондӕй хайджын куыд уа, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы алкӕмӕн. Зӕронд адӕймаджы хъуыр-хъуыр ӕмӕ сывӕллоны худын куы нӕ уа, дзаг хӕдзар дам нӕ уӕд. Ердам ма сӕм фӕзӕгъӕм мӕнӕ кӕстӕртӕ, мах зӕгъын, куы дзурӕм ӕмӕ уӕм исты тызмӕг, уӕд мӕ зӕгъын, цыма радио дзур, афтӕ зӕгъын ӕй нымайут. Махӕй нӕхӕдӕг уже нал ед кӕнӕм, зонӕм, цы дзурӕм, ну, лӕг ницӕуыл дӕр ныхъхъӕр кӕны. Ӕмӕ ӕмбарынц, мӕ бахуды. Цард хорз у, цӕрын хорз у, ӕмӕ алчидӕр цардӕфсӕст куыд уа, хистӕр буц кӕстӕр амондджынӕй. Юра уӕртӕ Ира йӕхӕдӕг дӕр ӕрбахӕццӕ. Ага, Мӕздӕгӕй уазджытӕ. Уӕ изӕртӕ хорз, махӕн дӕр Хорз изӕртӕ дыл кӕнӕд. Нӕ арты цӕхӕр Мӕздӕджы районӕй раст Олимпаг арты хуызӕнӕй. Ӕппӕты дарддӕр ранӕй нӕм схӕццӕ ис, нӕ? Ира, мӕ фыццаг фарст, кӕуылты ацыдтӕ Мӕздӕгмӕ? Зӕронд фӕндагыл ацыдыстӕм мах, нӕма ног фӕндаг конд нӕу, фӕлӕ фӕндаг ӕнцондӕр. Уымӕй размӕ куы цыдтӕн, иу цалдӕр азы размӕ уӕд фӕндаг уыди дзыгъуыртӕ, дуртӕ, къуыппытӕ, дзыхъхъытӕ, фӕлӕ ныр ӕнцондӕр ӕмӕ тагъддӕр. Ермай нас куы скӕной, уӕд бынтон хорз уыдзӕн уымӕ гӕсгӕ. Ира, зӕгъ-ма, Мӕздӕгмӕ цӕугӕйӕ ӕмӕ де рмӕг исгӕйӕ, уымӕй уӕлдай ма Мӕздӕджы алфамблӕйттӕм ӕркӕсгӕйӕ, дӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс и? Мӕ зӕрдӕ барухс ис, фыццаджыдӕр хъарм дзы кӕй уыдис, уый, уымӕй. Стӕй дзы мӕ зӕрдӕ барухс ис, Ирод дӕр Мӕздӕджы бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕрын ӕмӕ кӕцыдӕртимӕ ӕз дӕр сымбӕлдтӕн. Мӕ цӕрын сын гомӕй мӕмӕ гӕсгӕ уарзынц Ирыстонмӕ, мӕн уый куыд нӕ уыди ӕхсызгон. Стӕй цыдӕр ивддзинӕдтӕ дӕр федтон Мӕздӕджы горӕты мидӕг дӕр, уый дӕр, уымӕй дӕр мӕ зӕрдӕ барухс Ӕмӕ цавӕр ивддзинӕдтӕ сты? Зӕгъӕм дзы федтон ног рӕсугъд спорты галуан ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай саивӕй кодта уыцы галуаны сӕргълӕууӕг Къостайы нывӕй, стӕй Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй алы ӕвзӕгтӕй. Дӕс ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг у спорт ӕмӕ культурӕйы бастдзинад. Мӕ дзы фӕсивӕды змӕлгӕ федтай? Федтон дзы, дӕр фӕсивӕд дзы мидӕмӕ ӕддӕмӕ кодтой, ӕмӕ уый дӕр хорз у, спорт ӕвӕццӕгӕн уарзынц Мӕздӕджы дӕр. Уый та ма ууыл дзурӕг дӕр у, Къоста спорт, Къостайы афӕдз нын фӕци, ӕмӕ йӕ кӕдфӕнды дӕр уарздзысты канд литератортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма спортсментӕ дӕр. Бар нӕ бар сыл сӕ цӕст уӕддӕр хӕцдзӕнис уыцы фыстытыл. Уӕдӕ базондзысты, кӕсдзысты ӕмдзӕвгӕтӕ, дӕр мӕ гӕсгӕ тынг хорз у. Ирина, нӕ ӕппӕт чызджыты дӕр фӕрсӕм, уазджыты дӕр уӕвгӕ цӕмӕн хъӕлмӕ кӕсыс ды ног азмӕ? Ног азмӕ мӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ, ивддзинӕдтӕ ӕрбахӕссы, алчидӕр сӕм фенхъӕлмӕ кӕсы. Ма ахӕм ӕндӕр фӕндид куысты мидӕг дӕр райрӕзын, ӕндӕр хабӕртты мидӕг дӕр ног цыдӕртӕ. Ӕндӕр хабӕрттӕ уый цавӕр сты цымӕ, Юра? Ма мӕхи ницы зонӕг скодтон. Нӕ хъӕр кӕнӕм. Нӕ ахъӕргӕнинаг хабӕрттӕ не сты. Нӕ зӕрдӕ дын ӕй зӕгъы уӕд та афтӕ. Иу дзырдӕй. Имо дӕ цы ног аз дӕр та куыд ӕрхӕсса ивддзинӕдтӕ нӕ республикӕйӕн дӕр, нӕ горӕтӕн дӕр, стӕй алкӕмӕн дӕр йӕ царды мидӕг дӕр, куысты мидӕг, бинонты рдыгӕй дӕр, ма афтӕ дарддӕр. Ирина, ер уыцы цӕхӕркалгӕ ныхӕстимӕ дӕ бон у дӕ арты хай райсын ӕмӕ йын къонамӕ бахӕссын ӕмӕ хъӕуы хъахъхъӕнын дарддӕр чызджытимӕ. Нӕ арт. Хъахъхъӕндзыстӕм. Ира, мӕздӕггаг зынг хъуамӕ нӕ артдзӕсты хорз сфидауа. Ӕнӕмӕнг, тӕккӕ арт цӕхӕртӕ скалдзӕн. Ӕмӕ уӕдӕ. Бузныг. Ног азы къӕсӕрыл сыххӕст ис Алагиры цӕрӕг Хаситы Сосланы бӕллиц. Фынддӕсаздзыд лӕппу ӕмӕ йе мбӕлттӕн футболӕй хъазыны сусӕгдзинӕдтӕ равдыстой ирон футболы скъолайы зындгонд спортсментӕ. Уыцы лӕвар лӕппутӕм ӕрхауд хӕрзаудӕн акци «Бӕллицты нӕзы бӕласы» руаджы. Фӕлӕ алагирӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕрӕн сты хорз хъуыддӕгтӕ кӕнынмӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ не студимӕ ӕрбацӕудзысты сӕхицӕн нысанӕн адӕмӕн ӕххуыс кӕнын чи сӕвӕрдта, ахӕм фӕсивӕд. Табуафси студимӕ уӕ хонӕм Зӕнджиаты Ритӕ ӕмӕ Магкаты Зӕринӕ ӕмӕ нӕм Алагиры районӕй дӕр арты хай. Зӕнджы схӕццӕ ис. Зӕнджы стъӕлфӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ къонайы цур сӕвӕрын кӕндзыстӕм Саулаты Дзерассӕйӕн, уый дӕр Алагиры районӕй кӕй уый тыххӕй. Дзерассӕ табуафси. Ами ам. Ами уыдӕ, кӕм хъахъхъӕнынц нын нӕ къона, Нарты. Фӕкӕсут уым артдзӕстмӕ. Чызджытӕ, ацы цы куыст кӕнын райдыдтат, уый уӕ къухы бафтыди ацы аз? Бафтыди. Адӕмы тухӕнӕй нал мардзыстӕм. Цымӕ цы у, цы кусынц? Базон-базонтӕй кӕдмӕ дзурдзыстӕм. Радзурут ма йӕ, ацы аз уын ахӕм ӕнтыстджын цӕмӕй рауади уӕ куыстӕй? Мах стӕм къорд чызджытӕ, не мбӕлттӕ чызджытӕ. Ӕрмӕстдӕр чызджытӕ? Чызджытӕ. Куы фӕнда лӕппуты дӕр махимӕ уыд табуафсӕй се ххуыс дӕр нӕ фӕхъӕуы. Радзурдзынӕн. Чызджытӕ стӕм ӕмӕ нӕ хъус дарӕм бинонтӕм, кӕцытӕ тынг зын уавӕры сты ӕмӕ ну, хъизӕмар кӕнынц. Ӕмӕ сӕ мах фӕфӕнды, цӕмӕй сын сӕ къух иу гыццыл истӕмӕй фӕрогдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ цы хуызы вӕййы уыцы ххуыс? Ӕхцайӕ ххуыс кӕнут, хойрагӕй ххуыс кӕнут? Куыд вӕййы? Чызджытимӕ зиу акӕнӕм. Вӕййы ахӕм адӕм дӕр, кӕмӕн хӕдзар нӕй. Ну, нӕ бон ахӕм хӕдзар самайын уыйас нӕма хӕссӕм, нӕ бон цӕмӕй хӕдзар самайын уа, фӕлӕ Нӕ бон сӕм цӕмӕй вӕййы дзаумайӕ, нӕ бон сӕм вӕййы фӕкӕсын кӕм ӕхцайӕ, кӕм сын хостӕй, ну, чи цавӕр уавӕры Нӕ фадат куыд у, уымӕ гӕсгӕ ма иумӕйагӕй ӕмбырд кӕнӕм сӕм. Мысал стут уӕвгӕ? Ӕнӕуый ӕртӕ стӕм, фӕлӕ ӕртӕйӕ о, фӕлӕ нын тынг бирӕ адӕм дӕр ӕххуыс фӕкӕны. Ис бирӕ адӕм, кӕцыты фӕфӕнды баххуыс кӕнын, фӕлӕ йӕ нӕ фӕзонынц, цӕмӕй райдайой, кӕмӕн баххуыс кӕной. Ӕмӕ махӕн нӕ, куыдӕй зӕгъон, нӕ нысан у, цӕмӕй кӕй фӕнды баххуыс кӕнын, уыцы адӕм фӕиуой, ӕххуыс чи агуры, уыдонимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уӕ къорд цавӕрдӕр рӕсугъд ном хӕссы. Ницы. Нымайын хъуыды кодтат ном? Ӕмӕ ацы аз уӕ разы нысан сӕвӕрут, нӕ къордӕн вӕрӕм ном. Зӕгъут ма, чызджытӕ, ӕмӕ ӕххуыс уын чи фӕкӕны, нӕ, уыдонӕй куыд базонынц сымах тыххӕй, куыд апарахат кӕнут сымах уӕхи тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ, ома мӕнӕ Алагиры ис ахӕм ӕмӕ ахӕм къорд? Ахӕм адӕм ис, кӕрӕдзимӕ ныхас фӕкӕнынц, иу адӕймагӕн куы баххуыс кӕнай, уӕд иннӕ ххуыс куы фӕхъӕуы, дӕм иннӕ адӕймаг фӕкӕсы, фӕзӕгъы иннӕ, мӕ нӕм ӕрбацӕуынц, фӕзӕгъынц, фӕкӕсут нӕм, нӕ бон цӕмӕй вӕййы, уымӕй фӕкӕсӕм, вӕййы хъӕздыгдӕр адӕм, йӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕмӕн сты, ахӕм адӕм, мӕгуыр адӕм бынаты сӕхи, куыдӕй зӕгъон, Сӕхи ӕвӕрынц, ӕвӕрынц, о, бамбарынц ӕмӕ вӕййы ахӕм адӕм дӕр ӕмӕ сӕм фӕкӕсынц, кӕм ӕхцайӕ, кӕм сӕм цӕмӕй фӕкӕсынц. Ӕмӕ ахӕм ӕххуысхъуаг бинонтӕй, миййаг, ахӕм курдиӕттӕ нӕ вӕййы, зӕгъгӕ, мӕнӕ мын баххуыс кӕнут, фӕлӕ рагацау фӕзонут, уыцы ӕмвӕзадыл уӕ бон баххуыс кӕнын нӕу, зӕгъгӕ, ахӕм курдиӕттӕ уым вӕййы? Вӕййы афтӕ дӕр. Вӕййы афтӕ дӕр. Зӕрдӕхудтимӕ нӕ аздӕхынц уӕд? Мах ӕй бамбарын кӕнӕм, нӕхӕдӕг кӕй архайӕм, нӕхи фадат, нӕхи фӕрӕзтӕй кӕй архайӕм, уый бамбарын кӕнӕм ӕмӕ уый тыххӕй дзы зӕрдӕхудт. Ӕмӕ уӕхи хӕдзӕртты та цӕстӕй кӕсынц афтӕ, кӕй райдыдта? Хӕдзары мулк фӕхӕссынц, нӕ? Мӕнӕн мӕ мад гыццылӕй мӕ мад ахуыргӕнӕг у, ӕмӕ ёй дӕр цӕрӕнбонты афтӕ уыди, мӕ ӕвӕццӕгӕн иумӕ кастӕн мӕ. Ома хӕдзар хаст нӕ фестут? Гыццылӕй рахастон, мӕ удӕй рахастон, гыццылӕй сты, хъӕуы ххуыс кӕнын. Дӕхицӕй тыхстдӕр чи у, ахӕм адӕмӕн. Мӕ дын Хуыцау дӕр уды ххуыс кӕндзӕни. Зӕгъут-ма, ӕмӕ сымахӕй уӕлдай уе ртӕйӕ нӕ ӕххуыс чи бакӕна, ахӕмтӕ уын и, зӕгъут, ӕмӕ бирӕ сты ахӕм адӕм ныртӕккӕ, ӕххуыс кӕнын кӕй фӕнды? Тынг бирӕ адӕм у, тынг бирӕ адӕм. Нӕ зӕгъ, куыдӕй зӕгъын, афтӕ фӕфӕнды сӕ баххуыс кӕнын, фӕлӕ йӕ нӕ фӕзонынц, кӕмӕн баххуыс кӕной, чи кусгӕ кӕны. Мах дӕр кусӕм, фӕлӕ кӕмӕндӕр рӕстӕг фылдӕр и. Ӕмӕ сӕ фӕфӕнды баххуыс кӕнын, фӕлӕ йӕ нӕ фӕзонынц. Ӕххуыс кӕнут ӕрмӕстдӕр Алагиры районы цӕрджытӕн ӕви иннӕтыл дӕр хӕссут? Уый нын уӕлдай нӕу, мӕгуыр адӕймаг кӕцыфӕндӕр куы фӕуа, уӕддӕр ӕм фӕкӕсдзыстӕм. Ацы сӕрӕн чызджытыл искӕй зӕрдӕ уын хъӕуы иннӕ районтӕй? Гӕнӕн нӕм Ном ис уӕртӕ, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ ӕмӕ. Науи иннӕ районты. Ӕрдӕбон базонгӕ стӕм иннӕ уазджытимӕ, мӕн уже загътой баххуыс Мах дӕр кӕсдзыстӕм. Картоф голджытӕй у цӕмӕйдӕрты ма Ома, сымахмӕ ӕрбаласдзысты картофы голджытӕ ӕмӕ сӕ сымах ратдзыстут, баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы, еудонӕн. Федтай, афтӕ агурын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр фӕндӕгтӕ, фадӕттӕ ӕмӕ ӕххуыс кӕныны хъуыддаг йӕхӕдӕг раргом вӕййы, февзӕры. Цӕг, Сӕ карта цавӕр вӕййы, зӕгъӕм, кӕмӕн уӕ фӕфӕнды баххуыс кӕнын, уыдон фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацӕргӕ адӕм сты ӕви дзы? Уӕлдай. Вӕййы сывӕллӕттӕ дӕр, ахӕм бинонтӕ вӕййы ма гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр сӕм ис, уыдон дӕр не хӕссынц. Мах дзаумӕттӕ дӕр ӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ сын сӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Ирахӕм къордтӕ сындӕггай ӕвзӕрын райдыдтой иннӕ районты дӕр. Зонӕм ӕй, Ӕрӕфы районы дӕр чызджытӕ ахӕм къорд скодтой. Ӕнгӕс бынтон сымах хуызӕн нӕ кусынц, фӕлӕ науи кӕрӕдзийы зонут иу районы, иннӕ районы ахӕм зиугӕнджытӕ ис ма цал Мӕнӕ горӕт, горӕтӕй зонӕм чызджыты. Мон бастдзинад вӕййы кӕрӕдзимӕ? Вӕййы афтӕ интернеты дӕр страницӕйы ӕмӕ вӕййы афтӕ уырдӕм адӕм ныффыссынц сӕ хъаст, сӕ хъаст дӕр нӕ, фӕлӕ сӕ бахӕссынц ӕмӕ чызг ӕрбадзуры, например, Алагиры районӕй ӕмӕ ӕрбадзуры ӕмӕ фӕзӕгъы, Йоси Йосы бинонтӕ ма бӕлвырддӕр ӕркӕсут, хъӕу сӕ цӕгӕйдӕр ххуыс. Кӕдӕй нырмӕ кӕнут уыцы куыст ныр? Уыцы куыст нӕ зӕрды кӕдфӕнды дӕр уыди, фӕлӕ О, фӕлӕ мӕнӕ кӕд ӕмбырд стут ӕмӕ раздӕр кӕд райдыдтат? 34 азы. 34 азы. Фӕнд та кӕдмӕ кӕнут? Фӕнд та нӕ бон цас уа бӕрц. Ӕмӕ алы хатт дӕр ногтӕ вӕййынц, ног бинонтӕ ӕви уыцы иутӕн? Фылдӕр вӕййы ногтӕ. Фылдӕр вӕййы ногтӕн. Куыдӕй, куыдӕй загътон, афтӕ махӕй бамбарын кӕнӕм нӕхӕдӕг стӕм ӕмӕ дыккаг хатт бирӕтӕ ӕфсӕрмы дӕр фӕкӕнынц. Юра, чызджытӕ дард бынатӕй Ницуал дзурын? ссыдысты махмӕ. Ӕмӕ мах тӕккӕ сараздзыстӕм, о, мӕн ацы къопп ӕрцӕттӕ кодтам сымахӕн, иугӕр не стъолы ӕвӕрд уыд, сымах цӕмӕйдӕр фӕрсдзыстӕм, ай у базон-базон. Юра, ныккӕс ма йӕм. Уртайой. Иу дзаума у. Мӕнӕй тӕккӕ мах фарстон дӕтдзыстӕм сымах дзуапп, цымӕ цы у сымахмӕ гӕсгӕ? У хъӕдын. Ис дзы спайда кӕнын, зӕгъӕм, скъолайы ахуырдзауӕн. Ручка. Йӕ сыхаг. Хъӕдын у. Кърандас. Кърандас иттӕг раст. Ма уын зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, уӕ куысты уын гӕнӕнимӕ баххуыс уыдзӕни. Имӕ мах лӕвар кӕнӕм. Ӕрмӕст ыл-иу ма фӕхуд. Мӕнӕ ахӕм кърандас у. Гӕнӕн ис, дӕуӕн дӕ уӕлӕдарӕсмӕ дӕр хорз цӕуы. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы ацы азы цӕгӕйдӕр ахӕм амондхӕссӕг уын фӕуыдзӕн ӕмӕ дзы рӕсугъд хъуыддӕгтӕ фысдзыстут мӕ зӕгъдзыстут, нӕ приходы ес уал мӕ уал сомы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нӕ зӕрдӕ уын уый зӕгъы, фӕлӕ нӕ ма уадзӕм мӕнӕ ацы гыццыл рӕсугъд ӕрттиваг голладжы та ис афӕдзы дӕргъы сымахыл цы ӕрцӕудзӕн, уый сисут дзы уӕхицӕн фӕйнӕ халы ӕмӕ нын ӕй фехъусын кӕнут, мах дӕр ӕй базонӕм. Ӕвзӕрӕй дзы ницы ис, ма тӕрсут. Цымӕ уыл цы хорздзинад ӕрцӕудзӕни? Ног аз дӕ зӕрдӕ уыдзӕн фӕлмӕн ӕмӕ дӕм уый хорз адӕмы ӕлвасдзӕн. Дӕуӕн та? Та дзы фысти ног азы дӕ ахсджиаг фӕнд дӕ къухы бафтдзӕн. Ага. Дӕуӕн дӕр дӕ ахсджиаг фӕнд мах зонӕм фӕнд. Бузныг чызджытӕ. Стыр бузныг уын ног азы къӕсӕрыл уын мах дӕр арфӕ кӕнӕм. Уӕ фарны хъуыддаг дарддӕр дӕр куыд хӕццӕ кӕнат ӕнтыстджын ӕмӕ нӕнизӕй сӕйрагдӕр уый уӕ къухы бафтӕд. Бузныг уын. Мӕ ног азы хорзӕх уӕд. Иумӕйагӕй. Ног аз ӕрбацӕуы ӕппӕт дунетӕ дӕр ног азмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц ног хорзӕхтӕм, ногдзинӕдтӕм, ног хабӕрттӕм, ног исты аивдзинӕдтӕм. Мах дӕр афтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цар хуыздӕрдӕм куыд раива, адӕмӕн сӕ уавӕртӕ куыд фӕхуыздӕр уой. Йемӕ сӕ къухы бафтӕнт, сыххӕст уӕнт. Хуссар Ирӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, фыццаджыдӕр уал сын раарфӕ кӕнон, стыр бузныг кӕй нӕ рох кӕнынц Лабӕйы, ӕмӕ сын арфӕ кӕнын мӕнӕ ног азы агъоммӕ. Фыццаджыдӕр сабырдзинад. Сабырдзинад. Хӕст макуал уӕд Хуссар Иры. Хуссар Ир уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Цӕгат Ирыстонӕн дӕр афтӕ. Хём дӕр ӕнӕ фыдбылыз уӕнт. Йе мардгӕй фӕстӕмӕ йыл ӕрмӕстдӕр рӕсугъд цаутӕ цӕуӕд. Йодонӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, фылдӕр сӕм чындзӕхсӕвтӕ куыд уа, фылдӕр сӕм ноггуырдтӕ куыд уа, сӕ цард сӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуа. Ӕз арӕх фӕкӕсын уӕртӕ Туркӕй минӕвӕрттӕ. Хёдонӕн дӕр ногбон арфӕтӕ кӕнын, сӕ фыдӕлты зӕхх куы нӕ рох кӕной, сӕ бастдзинад фидарӕй-фидардӕр цы кӕна, ӕмӕ сын Хуыцау ме зӕдтӕн дӕр хорз, цыдӕриддӕр хорздзинад и, уымӕй хайджын уӕнт. Уӕдӕ дарддӕр нӕ студимӕ рахызтыстӕм ам ногбонты рухсы фӕдыл. Нӕ студимӕ саккаг кодта Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Сечъынаты Альбинӕ. Альбинӕ, гас нӕм цу, бӕрӕгбӕтты хорзӕх. Бон хорз, ӕз дӕр ын арфӕ кӕнын абон. Ӕвӕццӕгӕн ӕй бамбӕрстай, ам ныхас цӕудзӕнис ӕртхуроныл. Уыцы рӕсугъд рухс бӕрӕгбоны фӕдыл дӕ репертуары куыдӕй фӕзынди ацы зарӕг? Ацы зарӕгыл бакуыстам Чеджемты Ӕхсаримӕ. Ӕхсар ын ныхӕстӕ ныффыста. Уый уыди 15 азы размӕ. Ӕмӕ афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ацы темӕ. Ӕмӕ Ӕхсаримӕ бирӕ фӕныхӕстӕ кодтам. Ӕз дӕр ӕй фарстон, уый мӕнӕй хистӕр у, ӕмӕ йӕ фарстон. Зӕгъ, нартхурон уый цы у? Ӕмӕ тынг рӕсугъд ныхӕстӕй загъта. Уый у Хуыцауы минӕвар. Ӕмӕ-иу ног аз райдиан алы бинонтӕ дӕр цӕттӕ кодтой сӕхи бӕрӕгбонмӕ. Ӕмӕ ӕртхуроны номыл-иу скодтой стыр дзаджджын гуыдын. Хӕдзары-иу хойрагӕй ӕмӕ хӕринаджы дзӕбӕхӕй цы уыди, хёй уыцы фынгмӕ ӕрцӕттӕ-иу кодтой. Ӕртхурон та уыцы гуыдынӕй та-иу хӕдзары бинонтӕй алчидӕр федта. Стӕй дзы кӕйдӕр фӕци цыдӕр лӕвӕрттӕ, нӕ? О, йӕ йӕ хуылфы-иу ын бавӕрдтой хоры нӕмгуытӕ, кӕннод гыццыл зӕгъӕм, ӕхцатӕ. Ӕхцатӕ, стӕй ӕрыгон чызгӕн-иу дзы къабайаг куы разынди, уӕд ма уымӕй амондджындӕр чи уыди. Йӕ амонд ссардзӕн. Ацы аз мын къаба бахӕсдзысты, зӕгъгӕ. Альбина, стыр бузныг. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы зарӕгмӕ дӕр байхъусдзыстӕм. Ныртӕккӕ кӕимӕ рахӕсдзӕни Альбина размӕ, уый Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Гуыссауты Зӕлинӕ. Фӕлӕ уал ӕхсызгонӕй дӕуӕн арфӕ кӕнӕм уыцы рухсӕй. Алы ирон бинон дӕр хайджын уӕд. Бузныг дын. Стыр бузныг, Казик. Табуафси. О хурты хурон, ӕртхурон! Хуыцауы минӕвар дӕ, ӕмӕ йӕм нӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ фӕхӕсс. Мӕнӕ Дӕ кувинаг гуыдын куыд дзаджджын у, афтӕ дзаджджын ӕмӕ адджын скӕн нӕ бинонты цард дӕр. Ой, ӕртхурон, ӕртхурон, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Хурты хурон, ӕртхурон, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Фыдӕлты фарн уын ӕрхӕссӕд, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Зӕрин хур ӕмӕ арты зӕд, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Ӕртхуроны зӕрин чызг, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Чындзы цы бон ӕрцыди, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Гъе уыцы боны хӕрзамонд, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Сызгъӕрин хурау куы уыди, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Хӕдзаррайдзаст цӕмӕй у, ой, уӕрӕйдӕ, ой, ӕртхуронӕн йӕ фарнӕй, ой, уӕрӕйдӕ, ой, хорз лӕг та уӕд хорз цӕмӕй у, ой, уӕрӕйдӕ, ой, ӕхсармӕ мӕ дам ӕфсармӕй, ой, уӕрӕйдӕ, ой, сылгоймаг та фӕлмӕн хур, ой, уӕрӕйдӕ, ой, йӕ бахудтӕй, йӕ кастӕй, ой, уӕрӕйдӕ, ой, зӕххӕн дӕр фидауц чи дӕтты, ой, уӕрӕйдӕ, ой, йӕ фӕлмӕн рӕвдыд йӕ уарзтӕй, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Ой, тӕхуды, тӕхуды, ой, уӕрӕйдӕ, ой, амонд цардыл куы хӕссид, ой, уӕрӕйдӕ, ой, нӕ Ирыстоны зӕрдӕйы, ой, уӕрӕйдӕ, ой, ӕдзух зӕрин хур куы кӕсид, ой, уӕрӕйдӕ, ой, нӕ Ирыстоны зӕрдӕйы, ой, уӕрӕйдӕ, ой, ӕдзух зӕрин хур куы кӕсид, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Хурты хурон, ӕртхурон, ой, уӕрӕйдӕ, Тынг хорз дын уай, тынг хорз зарыд. Мӕн рауад. Ода, ода. Чызджытӕ, чызджытӕ, кӕсут ма, Нарты ссыгъди. Кому что, Юра, Люда, Юра, кӕмӕйты Нарты ссыгъди, кӕм стут, цы фестут? Цы уыди, цы рцыди? Кӕдӕй уӕдӕй йын бантыстис, кӕдӕй уӕдӕй. Ног царды нысан судзы, цӕры. Уый та уымӕн ӕмӕ нӕ тых, нӕ иудзинад ис. Алке хӕдзарӕмӕ дӕр уӕ бакӕсӕд амонд, нивӕ ӕма хуарздзийнӕдтӕ. Уыимӕ ма хайджын уыд уарзт ӕмӕ амондӕй. Нӕ бонӕй бахъахъхъӕнын кӕй бацис, уый махӕн бантыстис уе ппӕты руаджы дӕр. Ног азы нӕ куыст куыд нӕ фӕмынӕг уа ӕмӕ Амранау нӕ бон адӕмы зӕрдӕтӕм раздӕрау цӕхӕр ӕмӕ зынг хӕссын куыд уа, уыцы амонд не ппӕты дӕр уӕд. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд!